bena amewo katã nato ye dzi axɔ ase. Menye Yohanes ye nye kekeli la o, ɖeko eya va be yeaɖi ɖase le kekeli la ŋuti. Kekeli vavãtɔ si klẽna na ame sia ame la gbɔna xexea me. Kekeli sia le xexea me, eye eya dzie woto wɔ xexea me, ke xexea me medze sii o. Eva eya ŋutɔ wo de, ke wo detɔwo mexɔe o. Ke ame siwo katã xɔe, eye woxɔ edzi se la, ena ŋusẽ wo be woazu Mawu viwo. Ame siawo ƒe dzidzi mele abe dzɔdzɔmetɔ ene o. Wometo ŋutilã ƒe dzodzro alo ŋutsu ƒe didi me dzi wo o, ke boŋ Mawu ŋutɔe lɔ̃ be yeaxɔ wo awɔ ye viwoe. Nya la va zu amegbetɔ henɔ mía dome, eye amenuveve kple nyateƒe yɔe taŋ. Míekpɔ eƒe ŋutikɔkɔe, ŋutikɔkɔe si wòxɔ abe Fofo la vi ɖeka hɔ̃ la ene la. Yohanes ɖi ɖase le eŋuti do ɣli be, Ame sia ŋutie megblɔ le be, Ame si le megbenye gbɔna la do ŋgɔ nam, elabena eli hafi meva dzɔ. Tso eƒe amenuveve si gbã go la me la, wove mía dome ame sia ame nu. Elabena Mose dzie se la to va, ke amenuveve kple nyateƒe la la, Yesu Kristo dzie woto va. Ame aɖeke mekpɔ Mawu kpɔ o. Via ɖeka hɔ̃ si tso Fofo la ƒe akɔnu va lae gblɔ ame si Mawu nye la fia mí. Yudatɔwo dɔ nunɔlagãwo kple Levitɔwo ɖa tso Yerusalem ɖe Yohanes gbɔ be woabiae be ame ka wònye mahã. Yohanes meɣla nya aɖeke ɖe wo o, ke boŋ eʋu eme hekɔ nya me gblɔ be, Menye nyee nye Kristo la o. Wobiae be, Ekema ame kae nènye? Wòe nye Eliyaa? Eɖo eŋu be, Menye nyee o. Woyi edzi bia Yohanes be, Wòe nye gbeƒãɖela laa? Eɖo eŋu be, Ao. Tete wobiae be, Ekema ame ka koŋ nènye? Na ŋuɖoɖo mí ne míaɖagblɔ na ame siwo ɖo mí ɖa la. Ame ka wò ŋutɔ nèbe yenye? Yohanes gblɔ na wo be, Nyee nye ame si le ɣli dom le gbedadaƒo la ƒe gbe. Ebe, Midzɔ Aƒetɔ la ƒe mɔ la, abe ale si gbeƒãɖela Yesaya gblɔe ɖi ene. Azɔ la, ame siwo wodɔ ɖa tso Farisitɔwo gbɔ la bia Yohanes be, Ne menye wòe nye Kristo la alo Eliya alo Mawu ƒe gbeƒãɖela la o la, aleke wɔ nèle mawutsi dem ta na amewo? Yohanes ɖo eŋu na wo be, Mele mawutsi dem ta na amewo kple tsi, gake ame aɖe tsi tre le mia dome, ame si miedze sii o. Ele megbenye gbɔna, eye nyemedze atu eƒe afɔkpaka gɔ̃ o. Nya siawo katã va eme le Betania le Yɔdan godo, afi si Yohanes nɔ tsi dem ta na amewo le la. Esi ŋu ke eye Yohanes kpɔ Yesu wògbɔna ɖe egbɔ la, egblɔ be, Mikpɔ, Mawu ƒe Alẽvi si tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃ yina lae nye esi. Eyae nye ame si ŋuti megblɔ le be, Ame aɖe le megbenye gbɔna, ede ŋgɔ wum, elabena eli hafi meva dzɔ. Nye ŋutɔ hã nyemedze si ame sia o, gake meva hele mawutsi dem ta na amewo kple tsi, bene woaɖe eyama afia Israel dukɔ la. Yohanes gblɔ le eŋuti be, Mekpɔ Gbɔgbɔ la wòle abe akpakpa ene ɖiɖi tso dziƒo va nɔ edzi. Nye la, nyemedze sii o, ke ame si dɔm ɖa be made mawutsi ta na amewo kple tsi la gblɔ nam be, Ame si dzi nàkpɔ Gbɔgbɔ la wòaɖi ɖo ahanɔ edzi la, eyae nye ame si ade tsi ta na amewo kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Azɔ nye la mekpɔe, eya ta mele egblɔm na mi be ame siae nye Mawu Vi la. Esi ŋu ke la, Yohanes kple eƒe nusrɔ̃la eve tsi tre ɖi, eye wokpɔ Yesu wòva yina. Egblɔ be, “Mikpɔ ɖa, Mawu ƒe Alẽvi lae nye ema!” Nusrɔ̃la eveawo se nu si Yohanes gblɔ, ale wodze Yesu yome. Yesu trɔ, eye esi wòkpɔ wo le eyome la, ebia wo be, “Nu ka dim miele?” Woɖo eŋu nɛ be, “Nufiala, afi kae nènɔna?” Yesu gblɔ na wo be, “Miva kpɔe ɖa.” Ɣe ma ɣi anye ɣetrɔ ga ene me lɔƒo. Ale woyi kplii ɖakpɔ enɔƒe, eye wonɔ egbɔ gbe ma gbe. Nusrɔ̃la eve siwo se Yohanes ƒe nya la eye wodze Yesu yome la dometɔ ɖekae nye Andrea, Simɔn Petro nɔvi. Eya kpɔ nɔvia Simɔn gbã, eye wògblɔ nɛ be, “Míekpɔ Mesia la.” Esia gɔmee nye Kristo. Ale wòkplɔ Simɔn va Yesu gbɔ. Yesu kpɔe dũu, eye wògblɔ nɛ be, “Wòe nye Simɔn, Yohanes vi la? Tso esia dzi la, woayɔ wò be Kefas, si gɔmee nye kpe.” Esi ŋu ke la, Yesu ɖo be yeayi Galilea. Ekpɔ Filipo eye wògblɔ nɛ be, “Dze yonyeme.” Filipo tso Betsaida si nye Andrea kple Petro ƒe du me. Filipo kpɔ Nataniel eye wògblɔ nɛ be, “Míeke ɖe ame si ŋuti Mose kple Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ŋlɔ nya ɖi le la ŋu. Eyae nye Yesu, Yosef vi tso Nazaret.” Nataniel bia be, “Ɖe nu vavã aɖe ate ŋu ado tso Nazaret hã?” Filipo gblɔ nɛ be, “Va kpɔe ɖa.” Esi Yesu kpɔ Nataniel wògbɔna ɖe egbɔ la, egblɔ le eŋuti be, “Kpɔ ɖa, Israelvi akuakua ŋutɔe nye ame sia, alakpa aɖeke mele eme o.” Nataniel bia Yesu be, “Afi ka nènyam le?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Hafi Filipo nayɔ wò le gbotia te la, mekpɔ wò xoxo.” Nataniel gblɔ be, “Nufiala, wòe nye Mawu Vi la, Israel fia lae nènye.” Yesu gblɔ nɛ be, “Esi megblɔ be mekpɔ wò le gbotia te la, èxɔe sea? Èle nu gãwo wu esiawo kpɔ ge.” Yesu gayi edzi gblɔ nɛ be, “Nyateƒe tom mele na wò be àkpɔ dziƒo nu wòaʋu, eye àkpɔ mawudɔlawo anɔ dzi liam anɔ ɖiɖim ɖe Amegbetɔvi la dzi.” Yohanes ta eve. Le ŋkeke etɔ̃a gbe la, wowɔ srɔ̃ɖeɖe aɖe le Kana le Galilea. Yesu dada hã nɔ eteƒe, eye wokpe Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo hã va srɔ̃ɖeƒe lae. Esi wain vɔ le wo si la, Yesu dada te ɖe Yesu ŋu gblɔ nɛ be, “Wain vɔ le wo si.” Yesu gblɔ nɛ be, “O danye, esia menye wò nya o. Nye ɣeyiɣi mede haɖe o.” Yesu dada yi ɖe ame siwo nye subɔlawo la gbɔ hegblɔ na wo be, “Nu sia nu si wògblɔ na mi la, miwɔe.” Esi wònye dekɔnu na Yudatɔwo be woaklɔ wo ɖokuiwo ŋu hafi age ɖe aƒe me ta la, woɖi kpezɔ ade ɖe aƒea me. Tsi tɔmedeze eve alo etɔ̃e nɔa zɔ siawo dometɔ ɖe sia ɖe me. Yesu gblɔ na subɔlawo be, “Midu tsi kɔ ɖe zɔawo me.” Wodu tsia kɔ ɖe wo me. Woyɔ banaa. Tete wogblɔ na subɔlawo be, “Miku tsia ɖe yi na nuɖuɖudzikpɔla la.” Ale woku tsia yi nɛ. Nuɖuɖudzikpɔla la ɖɔ tsi si trɔ zu wain la kpɔ. Menya afi si wòtso o, ke subɔla siwo du tsi la ya nya. Nuɖuɖudzikpɔla la yɔ ŋugbetɔsrɔ̃ la, eye wògblɔ nɛ be, “Ame sia ame kua wain nyuitɔ na amewo gbã, eye ne amewo no eya mu vɔ, emegbe hafi wohea esi menyo o la ɖe go. Aleke wɔ wò ya nèdzra wain nyuitɔ ɖo va se ɖe fifi?” Esiae nye dzesi gbãtɔ si Yesu wɔ le Kana le Galilea nuto me heɖe eƒe ŋutikɔkɔe fia, eye eƒe nusrɔ̃lawo xɔ edzi se. Esia megbe la, Yesu kple dadaa, nɔvia ŋutsuwo kple eƒe nusrɔ̃lawo dzo yi Kapernaum, eye wonɔ afi ma ŋkeke aɖewo. Yudatɔwo ƒe Ŋutitotoŋkeke la tu aƒe, eye Yesu yi Yerusalem. Ekpɔ ame siwo le nyi, alẽ kple ahɔnɛ dzram la kpakple gaɖɔlilawo bɔbɔ nɔ mawuxɔ la me. Tete wòtro ka wɔ ameƒokae, eye wònya ame siwo katã si alẽ kple nyiwo le la do go tso mawuxɔa me. Ekaka gaɖɔlilawo ƒe gawo hlẽ, eye wòmu woƒe kplɔ̃wo ƒu anyi. Egblɔ na ame siwo le ahɔnɛwo dzram la be, “Mitsɔ nu siawo do goe le afii, eye migatsɔ Fofonye ƒe aƒe la wɔ asimee o.” Tete eƒe nusrɔ̃lawo ɖo ŋku mawunya sia dzi be, “O Mawu, ŋuʋaʋã ɖe wò aƒe la ŋu le bibim le menye abe dzo ene.” Yudatɔwo va Yesu gbɔ hebiae be, “Esi nèwɔ nu siawo la, dzesi kae le asiwò nàfia mí?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Mikaka mawuxɔ sia, eye le ŋkeke etɔ̃ me la, magatui.” Yudatɔwo gblɔ be, “Wotsɔ ƒe blaene-vɔ-ade tu mawuxɔ siae, eye wòa nèle gbɔgblɔm be yeatui le ŋkeke etɔ̃ mea?” Ke nu si ŋuti wòle nu ƒom le lae nye eƒe ŋutilã ƒe mawuxɔ. Eya ta esi wofɔe ɖe tsitre tso ku me la, eƒe nusrɔ̃lawo ɖo ŋku edzi be egblɔ nya sia. Ale woxɔ mawunya la kple Yesu ƒe nya si wògblɔ la dzi se. Esime Yesu nɔ Yerusalem le Ŋutitotoŋkekenyuia ɖuɣi la, ame geɖe siwo kpɔ dzesi siwo wòwɔ la xɔ edzi se. Ke Yesu ŋutɔ meɖo ŋu ɖe wo ŋu o, elabena edze si ame sia ame, eye mehiã be ame aɖeke naɖi ɖase le amegbetɔ ŋuti nɛ o. Eya ŋutɔ nya nu si le amegbetɔ ƒe dzi me. Yohanes ta etɔ̃. Yudatɔwo ƒe amegã aɖe nye Farisitɔ. Eŋkɔe nye Nikodemo. Ame sia va Yesu gbɔ gbe ɖeka zã, eye wògblɔ nɛ be, “Nufiala, míenya be nufiala nènye tso Mawu gbɔ va, elabena ame aɖeke mate ŋu awɔ dzesi siwo nèwɔna ne menye Mawue li kplii o.” Yesu gblɔ nɛ be, “Nyateƒe tom mele na wò be, ne womedzi ame tso dziƒo o la, mate ŋu akpɔ Mawu ƒe fiaɖuɖu la o.” Nikodemo bia be, “Ne ame aɖe nye ame tsitsi ɖe, aleke woate ŋu agadzii? Ɖe wòate ŋu ayi ɖe dadaa ƒe dɔ me zi evelia be woagbugbɔe adzia?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Nyateƒe tom mele na wò be, ne womedzi ame tso tsi kple gbɔgbɔ la me o la, mate ŋu age ɖe Mawu ƒe fiaɖuɖu la me o. Amegbetɔ didia la, amegbetɔ ko wònye, eye nu si tso gbɔgbɔ la me la, gbɔgbɔmenu wònye. Megawɔ moya na wò be megblɔ be ele be woadzi wò tso dziƒo o. Ya ƒona yia afi si dze eŋu, eye nèsea eƒe ɖiɖi ko, ke mènya afi si wòtso kple afi si yim wòle la o. Nenema kee nye ame sia ame si wodzi tso gbɔgbɔ la me la hã. Nikodemo bia be, “Aleke esia ate ŋu ava emee?” Yesu ɖo eŋu be, “Nufiala nènye le Israel. Aleke wɔ mèse nu siawo gɔme o? Mele egblɔm na wò le nyateƒe me be, nu si míenya la ŋutie míeƒoa nu le, eye míeɖia ɖase le nu si míekpɔ la ŋuti, gake miexɔa míaƒe ɖaseɖiɖi la o. Ne meƒo nu le anyigbadzinuwo ŋuti na wò, eye mèxɔ wo dzi se o la, ekema ne meƒo nu le dziƒonuwo ŋuti na wò la, aleke lawɔ nàte ŋu axɔ wo dzi ase? Ame aɖeke melia yi dziƒo kpɔ o, negbe ame si ɖi tso dziƒo va la ko, eyae nye Amegbetɔvi la. Abe ale si Mose kɔ da la ɖe dzi le gbea dzi ene la, nenemae wòle be woakɔ Amegbetɔvi la hã ɖe dzii, bene ame sia ame si xɔ edzi se la nakpɔ agbe mavɔ. Elabena Mawu lɔ̃ xexea me ale gbegbe be wòtsɔ Via ɖeka hɔ̃ la na be ame sia ame si xɔ edzi se la nagatsrɔ̃ o, ke boŋ wòakpɔ agbe mavɔ. Elabena Mawu medɔ Via ɖo ɖe xexea me be wòava bu fɔe o, ke boŋ be wòato eyama dzi aɖe xexea me. Ame si xɔ Vi la dzi se la, womabu fɔe o, ke ame si mexɔ edzi se o la, wobu fɔe xoxo, elabena mexɔ Mawu Vi ɖeka hɔ̃ la dzi se o. Ale si wodrɔ̃ ʋɔnu lae nye be, kekeli la va xexea me, ke amewo lɔ̃ viviti la wu kekeli la, elabena woƒe nuwɔnawo vɔ̃ɖi. Elabena ame sia ame si wɔa nu vɔ̃ la tsri kekeli la, eye meva kekeli la gbɔ o, elabena ne eva gbɔ la, woaɖe eƒe nuwɔnawo ɖe go. Ke ame si wɔa nuteƒe la, dona ɖe kekeli la nu, bene eme nakɔ na amewo be yewɔa nu ɖe Mawu ƒe didi nu. Esia megbe la, Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo yi ɖe Yudea nuto me. Enɔ afi ma, eye wòde mawutsi ta na amewo. Yohanes hã nɔ tsi dem ta na amewo le Ainon si te ɖe Salim ŋu la me, elabena tsi bɔ ɖe afi ma. Amewo vana, eye wodea tsi ta na wo le afi ma. Ɣe ma ɣi la, womelé Yohanes de gaxɔ me haɖe o. Nyaʋiʋli aɖe si ku ɖe Yudatɔwo ƒe ŋutikɔklɔ ŋuti la ɖo Yohanes ƒe nusrɔ̃lawo kple Yudatɔ aɖe dome. Wova Yohanes gbɔ eye wogblɔ nɛ be, “Nufiala, wò ŋku le ame si nɔ Yɔdan godo kpli wò eye nèɖi ɖase le eŋuti la dzia? Eyae nye ema le tsi dem ta na amewo, eye amewo katã ɖo ta egbɔ.” Yohanes gblɔ na wo be, “Ame mate ŋu axɔ naneke ne menye Mawue nɛ o. Miawo ŋutɔe nye ɖasefo be megblɔ be, menye nyee nye Kristo la o, ke boŋ nye la, ɖeko wodɔm be mado ŋgɔ nɛ. Ame si si ŋugbetɔ le la, eyae nye ŋugbetɔsrɔ̃, eye exɔlɔ̃ si tsi tre ɖi hele to ɖomii la kpɔa dzidzɔ ŋutɔ ne ese eƒe gbe. Nenema ke nye hã nye dzidzɔkpɔkpɔ de bliboe. Eya la yi dzi godoo, ke nye la mayi to.” Ame si ɖi tso dziƒo va lae ƒo nuwo katã ta. Ame si tso anyigba dzi la nye anyigbadzitɔ, eye anyigbadzinuwo ŋutie wòƒoa nu le. Ame si ɖi tso dziƒo va la ƒo wo katã ta. Eyae ɖia ɖase le nu si wòkpɔ kple nu si wòse la ŋu, gake ame aɖeke mexɔa eƒe ɖaseɖiɖi la o. Ke ame si xɔ ɖase si wòɖi la la ɖo kpe edzi be Mawu nye nyateƒetɔ. Ame si Mawu dɔ la gblɔa Mawu ƒe nyawo elabena Mawu tsɔ Gbɔgbɔ la yɔe taŋ. Fofo la lɔ̃ Via, eya ta wòtsɔ nuwo katã de esi ɖo. Ame si xɔ Vi la dzi se la, agbe mavɔ le esi. Ke ame si meɖoa to Vi la o la, makpɔ agbe o, ke Mawu ƒe dɔmedzoe le eyama dzi. Yohanes ta ene. Aƒetɔ la nya be Farisitɔwo se be yele mawutsi dem ta na amewo, eye yeƒe nusrɔ̃lawo le agbɔ sɔm wu Yohanes tɔwo. Evɔ le nyateƒe me la, Yesu ŋutɔ mede mawutsi ta na amewo o, eƒe nusrɔ̃lawo koe denɛ. Ɖe esia ta la, Yesu dzo le Yudea nutome, eye wòtrɔ yi Galilea. Ke ele nɛ be wòato Samaria nutome hafi ayi. Ale Yesu va ɖo Sixar si nye Samaria du aɖe la me. Du sia te ɖe anyigba si Yakob na via Yosef la ŋu. Yakob ƒe vudo le teƒe sia. Esi Yesu va ɖo vudoa gbɔ abe ŋdɔ ga wuieve me ene la, ɖeɖi te eŋu le mɔzɔzɔ la ta, ale be wòbɔbɔ nɔ anyi ɖe vudoa gbɔ. Tete Samaria nyɔnu aɖe va be yeadu tsi. Yesu gblɔ nɛ be, “Na tsi mano.” Yesu ƒe nusrɔ̃lawo yi ɖe dua me be yewoaɖaƒle nuɖuɖu. Samaria nyɔnu la gblɔ na Yesu be, “Aleke wɔ wò Yudatɔ nèle tsinono biam nye Samaria nyɔnu?” Elabena Yudatɔwo kple Samariatɔwo menyina o. Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Nenye ɖe nènya Mawu ƒe nunana kple ame si le biawòm be, ‘Na tsi mano’ la, anye ne wò boŋ ye abiae, eye wòana tsi si naa agbe la wò.” Nyɔnu la gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, tsikunu mele asiwò o, eye vudo la me goglo. Afi kae nàkpɔ tsi si naa agbe la tsoe? Wòe wu mía tɔgbui Yakob si ɖe vudo sia na mí, eye eya ŋutɔ, via kple eƒe nyiwo no eme tsia?” Yesu gblɔ nɛ be, “Ame sia ame si no tsi sia la, tsikɔ agawui. Ke ame si ano tsi si manae la, tsikɔ magawui akpɔ o, elabena tsi si manae la atrɔ zu tsivudo si me agbetsi le la ɖe eyama me. Tsi sia adi, eye wòana agbe mavɔ.” Nyɔnua gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, na tsi siam ne tsikɔ magawum azɔ o, alo be ne magava afi sia be mava du tsi o.” Yesu gblɔ nɛ be, “Heyi nàyɔ srɔ̃wò miava.” Nyɔnu la gblɔ nɛ be, “Srɔ̃ mele asinye o.” Yesu gblɔ nɛ be, “Èto nyateƒe be srɔ̃ mele ye si o. Èɖe ŋutsu atɔ̃ va yi, eye ŋutsu si le asiwò fifia la, menye srɔ̃wò wònye o. Nyateƒee nèto.” Nyɔnu la gblɔ na Yesu be, “Aƒetɔ, mekpɔ dze sii be Mawu ƒe gbeƒãɖelae nènye. “Mía tɔgbuiwo subɔ Mawu le to sia dzi, ke mi Yudatɔwo ya miebe Yerusalem koe nye afi si wodze be woasubɔ Mawu le.” Yesu gblɔ nɛ be, “Aƒenɔ, xɔ nye nya sia dzi se be ɣeyiɣi li gbɔna si me amewo magado gbe ɖa na Fofo la le to sia dzi loo alo le Yerusalem o. Mi Samariatɔwo la, miesubɔa nu si mienya o, ke mí Yudatɔwo la, míenya ame si míesubɔna, elabe Yudatɔwo dzie agbexɔxɔ to va. Ke ɣeyiɣi li gbɔna si me mawusubɔla vavãwo asubɔ Fofo la le gbɔgbɔ kple nyateƒe me, elabe ame siawo tɔgbi Fofo la di be woasubɔ ye. Nenem ɣeyiɣi sia de gɔ̃ hã xoxo. Mawu la gbɔgbɔ wònye, eya ta ame siwo subɔnɛ la, ele na wo be woasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me.” Nyɔnu la gblɔ nɛ be, “Menyae be Mesia, ame si woyɔna be Kristo la gbɔna. Ne eva la, eya la gblɔ nya sia nya na mí.” Yesu gblɔ nɛ be, “Nye ame si le nu ƒom kpli wò la, nyee.” Tete ko Yesu ƒe nusrɔ̃lawo gbɔ va ɖo. Ewɔ nuku na wo be ele nu ƒom kple nyɔnu. Ke wo dometɔ aɖeke mebia be, “Nu ka dim nèle?” Alo “Nu ka ta nèle nu ƒom kple nyɔnua mahã o?” Nyɔnu la gblẽ eƒe tɔmedeze la ɖi, eye wòyi dua me ɖagblɔ na amewo be, “Miva kpɔ ame aɖe si gblɔ nu siwo katã mewɔ kpɔ la nam ɖa. Alo eyae nye Kristo la?” Tete wodo go tso dua me ɖo ta Yesu gbɔ. Ɣeyiɣi sia me la, nusrɔ̃lawo ɖe kuku na Yesu be, “Nufiala, va ɖu nu.” Ke eɖo eŋu na wo be, “Nuɖuɖu le asinye maɖu si miawo mienya o.” Ale nusrɔ̃lawo bia wo nɔewo be, “Alo ame aɖe va na nanee wòɖua?” Yesu gblɔ na wo be, “Nye nuɖuɖue nye be mawɔ ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nu, eye mawu eƒe dɔ nu. Menye miawoe gblɔna be, ‘Esusɔ ɣleti ene ko ne nuŋeɣi la naɖo oa?’ Ke mele egblɔm na mi be mida ŋku ɖe agbleawo dzi, eye miakpɔ ale si nukuawo tsi na ŋeŋee. Ame si le nu ŋem la, eyae woxea fe na, eye wòƒoa ƒu nukuwo hena agbe mavɔ, ale be nuwula kple nuŋela siaa nakpɔ dzidzɔ ɖekae. Nya si wogblɔna be, ‘Ame ɖeka ƒã nu, eye ame bubu ŋenɛ’ la le eteƒe le nya sia me. Nye la, medɔ mi be miayi aɖaŋe nu si ta miekpe fu ɖo o la. Ame bubuwo kpe fu ɖe eta, eye miawo miekpɔ viɖe tso woƒe dɔwɔwɔ me.” Samariatɔ geɖe siwo tso dua me va la xɔ Yesu dzi se le nyɔnua ƒe ɖase si wòɖi le eŋuti be, “Egblɔ nu sia nu si mewɔ kpɔ la nam” la ta. Ale esi Samariatɔwo va Yesu gbɔ la, wobia tso esi be wòatsi yewo gbɔ, eye Yesu tsi wo gbɔ ŋkeke eve. Ame bubu geɖewo hã gaxɔ Yesu dzi se le eya ŋutɔ ƒe nya siwo wògblɔ la ta. Tete wogblɔ na nyɔnu la be, “Meganye wò nyawo tae míexɔ se ɖo o. Mía ŋutɔwoe se eye míedze sii be ame siae nye xexea me xɔla vavã.” Le ŋkeke evea megbe la, Yesu dzo le afi ma yi Galilea, elabena eya ŋutɔ ɖi ɖase be bubu menɔa Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖeke ŋu le eya ŋutɔ de o. Esi Yesu va ɖo Galilea la, woxɔe atuu, elabena esi wode ŋkekenyuiɖuƒe le Yerusalem la, wokpɔ nu siwo katã wòwɔ le ŋkekenyui la ɖuɖu me. Yesu gatrɔ va Kana le Galilea afi si wòtrɔ tsi wòzu wain le la. Dziɖuɖu ƒe amegã aɖe nɔ Kapernaum, ame si vi dze dɔ. Esi wòse be Yesu tso Yudea va Galilea la, eyi ɖe egbɔ ɖaɖe kuku nɛ be wòava da gbe le ye viŋutsuvi ŋuti na ye, elabena ɖevia ɖo kudo nu. Yesu gblɔ nɛ be, “Ne miekpɔ dzesiwo kple nukunuwo o la, miexɔnɛ sena o.” Amegã la ɖe kuku nɛ gblɔ be, “Aƒetɔ, ne míeyi kaba o la, vinye la aku.” Yesu gblɔ nɛ be, “Heyi, viwò la atsi agbe.” Ŋutsua xɔ Yesu ƒe nya si wògblɔ nɛ la dzi se, eye wòdze mɔ. Esi wòyina la, eƒe dɔlawo va kpee, eye wogblɔ nɛ be via tsi agbe. Amegã la bia gaƒoƒo si dzi ɖevia de asi hayahaya me, eye wogblɔ nɛ be, “Etsɔ si va yi ƒe ɣetrɔ ga ɖeka mee asrã la kɔ le edzi.” Vifofo la ɖo ŋku edzi be gaƒoƒo ma me tututue Yesu gblɔ na ye be, “Viwò la atsi agbe.” Ale eya ŋutɔ kple eƒe aƒemetɔwo katã xɔ Yesu dzi se. Esiae nye dzesi evelia si Yesu wɔ. esi wòtrɔ tso Yudea va Galilea. Yohanes ta 5. Esia megbe la, Yudatɔwo ƒe ŋkekenyui aɖe ɖo edzi, eye Yesu yi Yerusalem. Azɔ tá aɖe le Yerusalem le alẽgbo la gbɔ si woyɔna le Hebrigbe me be Betesda. Akpata 5 le eto. Dɔlélawo ƒe ha gã aɖe mlɔ anyi ɖe akpata siawo me. Wo dometɔ aɖewo nye ŋkuagbãtɔwo, ɖewo nye tekunɔwo, eye bubuwo nye lãmetututɔwo. Ŋutsu aɖe si le dɔ lém ƒe 34 sɔŋ la le afi ma. Esi Yesu kpɔe, eye wòdze sii be ame la nɔ dɔba dzi eteƒe didi ŋutɔ la, ebiae be, “Èdi be wò lãme nasẽa?” Dɔnɔa ɖo eŋu be, “Amegã, ne woblu tsia la, ame mele asinye akɔm da ɖe eta la me o. Ale ne meyina ko la, ame bubu trea gege ɖe eme nam.” Yesu gblɔ nɛ be, “Tsi tre, kɔ wò aba ne nàzɔ.” Enumake ŋutsua ƒe lãme sẽ. Ekɔ eƒe aba eye wòzɔ. Gbe ma gbe nye Dzudzɔgbe. Ale Yudatɔwo gbe nya na ame si ŋu woda gbe le la gblɔ be, “Egbee nye Dzudzɔgbe, se meɖe mɔ be nàtsɔ wò aba o.” Eɖo eŋu na wo be, “Ame si da gbe le ŋutinye la, eya kee gblɔ nam be, ‘Kɔ wò aba nàzɔ.’ ” Wobiae be, “Ame kae nye ame si gblɔ na wò be, ‘Kɔ wò aba nàzɔ?’ ” Ame si ŋuti woda gbe le la medze si Yesu o, elabena ameha gã aɖe nɔ afi ma, eye Yesu ɖe eɖokui ɖe aga le wo dome. Emegbe la, Yesu kpɔ ame la le mawuxɔ la me, eye wògblɔ nɛ be, “Kpɔ ɖa, wò lãme sẽ, mègawɔ nu vɔ̃ azɔ o. Ne ègawɔe la, nu vɔ̃ɖi wu sia awɔ wò.” Ŋutsu la dzo yi ɖagblɔ na Yudatɔwo be Yesue nye ame si da gbe le ye ŋu. Ale Yudatɔwo de asi Yesu yometiti me, elabe eda gbe le ame ŋu le Dzudzɔgbe. Yesu gblɔ na wo be, “Fofonye gale dɔwɔwɔ dzi ko, eye nye hã mele dɔ wɔm.” Esia ta Yudatɔwo gadi vevie wu be yewoawu Yesu, elabena menye ɖoɖo si le Dzudzɔgbe ŋu la ko dzi wòda o, ke boŋ egblɔ hã be Mawue nye ye Fofo. Ale eto esia me fia be yesɔ kple Mawu. Yesu gblɔ na wo be, “Nyateƒe tom mele na mi be Vi la mate ŋu awɔ naneke le eya ŋutɔ ɖokui si o. Nu si wɔm Fofo la le wòkpɔ la, eya ke Vi la hã wɔna, elabena Fofo la lɔ̃ Via, eye wòfia nu sia nu si eya ŋutɔ le wɔwɔm la Vi la hã. Ele dɔ gãwo wu esiawo fia ge Vi la be wòawɔ, ale be miaƒe nu naku, abe ale si Fofo la fɔa ame kukuwo ɖe tsitre, eye wònaa agbe wo ene la, nenema ke Vi la hã naa agbe ame si wòdi lae. Fofo la medrɔ̃a ʋɔnu ame aɖeke o, ke etsɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ katã de Vi la si, bene ame sia ame nabu Vi la abe ale si wobua Fofo la ene. Ame si mebua Vi la o la, mebua Fofo la, ame si dɔe ɖa la hã o. Nyateƒe tom mele na mi, be ame si sea nye nya, eye wòxɔ ame si dɔm ɖa la dzi se la, agbe mavɔ le esi. Womadrɔ̃ ʋɔnui o, ke eto ku me yi ɖe agbe la me xoxo. Nyateƒe tom mele na mi, be ɣeyiɣi li gbɔna, si me ame kukuwo ase Mawu Vi la ƒe gbe, eye ame siwo see la woanɔ agbe. Nenem ɣeyiɣi sia de gɔ̃ hã xoxo. Abe ale si agbe le Fofo la ŋutɔ me ene la, nenema ke wòna agbe le Vi la ŋutɔ hã me. Ena ŋusẽe be wòadrɔ̃ ʋɔnu, elabena eyae nye Amegbetɔ Vi la. Esia megawɔ moya na mi o. Ɣeyiɣi li gbɔna si me ame siwo katã le yɔdo me la lase Amegbetɔ Vi la ƒe gbe, eye woado go. Ame siwo wɔ nu nyui la, woatsi tre anɔ agbe, eye ame siwo wɔ nu vɔ̃ɖi la, woatsi tre bene woabu fɔ wo. Nyemate ŋu awɔ naneke le nye ŋutɔ nye ŋusẽ me o. Nu si mese la, eya nue medrɔ̃a ʋɔnu ɖo, eye nye ʋɔnudɔdrɔ̃ la le dzɔdzɔe elabe nyemewɔa nye ŋutɔ nye lɔlɔ̃nu o, ke boŋ ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nue mewɔna. Ne meɖi ɖase le ɖokuinye ŋuti la, nye ɖaseɖiɖi la menye nyateƒe o. Ame bubu li si ɖia ɖase le ŋunye, eye menya be ɖase si ɖim wòle le ŋutinye la nye nyateƒe. Miedɔ ame ɖo ɖe Yohanes gbɔ, eye wògblɔ nyateƒe la na mi. Ke nye la, nyemele gbɔgblɔm be mehiã amegbetɔ ƒe ɖaseɖiɖi le ŋutinye o. Megblɔ esia be ne woaxɔ mi ɖe agbe. Yohanes le abe akaɖi si le bibim, eye wòle keklẽm la ene, eye mielɔ̃ be yewoakpɔ dzidzɔ le eƒe kekelia nu ɣeyiɣi ʋɛ aɖe ko. Ke nye la, ɖaseɖiɖi si de blibo wu Yohanes tɔ la le asinye, elabena dɔ siwo Fofonye ɖe mɔ nam be mawɔ awu enu, siwo wɔm mele la, woawoe le ɖase ɖim le ŋutinye be Fofo lae dɔm ɖa. Fofonye ame si dɔm ɖa la, eya ŋutɔe ɖi ɖase le ŋutinye. Miese eƒe gbe kpɔ o, eye miekpɔ ale si wòle la hã kpɔ o. Eƒe nya la mele mia me o, elabena ame si wòdɔ ɖa la, miexɔ eya amea dzi se o. Miele mawunyagbalẽawo me dzrom tsitotsito, elabena miesusu be yewokpɔa agbe mavɔ le wo me. Mawunyagbalẽawoe le ɖase ɖim le ŋutinye, gake miegbe be yewomava gbɔnye akpɔ agbe o. Nyemedi be amewo nakafum o, ke menya be mielɔ̃ Mawu o. Meva le Fofonye ƒe ŋkɔ me, ke miexɔm o. Ne ame bubu aɖe ava le eya ŋutɔ ƒe ŋkɔ me la, miaxɔ eya amea. Aleke la wɔ miate ŋu axɔ ase, esi miele kafukafu dim tso mia nɔewo gbɔ, eye miedi kafukafu si tso Mawu ɖeka hɔ̃ la ko gbɔ o? Migabu be nyee atso mia nu na Fofo la o. Mose, ame si dzi mieda miaƒe mɔkpɔkpɔ ɖo lae le mia nu tsom. Ɖe miexɔ Mose dzi se vavã la, anye ne miaxɔ nye hã dzinye ase, elabena eya ŋlɔ nya ɖi le ŋutinye. Ke ne miexɔ nu si woŋlɔ ɖi la dzi se o la, aleke lawɔ miaxɔ nye nyawo dzi ase? Yohanes ta ade. Esia megbe la, Yesu tso Galilea ƒu si woyɔna hã be Tiberia ƒu la heyi ɖe eƒe go kemɛ dzi. Ameha gã aɖe dze eyome, elabena wokpɔ ale si wòda gbe le dɔlélawo ŋu nukutɔe. Eyi ɖe togbɛ aɖe dzi, eye wòbɔbɔ nɔ anyi kple eƒe nusrɔ̃lawo. Yudatɔwo ƒe Ŋutitotoŋkeke la gogo. Esi Yesu fɔ mo dzi kpɔ ameha gã aɖe gbɔna ɖe egbɔ la, ebia Filipo be, “Afi ka míakpɔ nuɖuɖu le aƒle na ame siawo ne woaɖu?” Yesu bia nya sia be yeatsɔ ado Filipo kpɔ, elabena eya ŋutɔ nya nu si wɔ ge wòala. Filipo ɖo eŋu nɛ be, “Ne míeƒle nuɖuɖu klosaloga alafa eve sinu hã la, made ame sia ame nu wòakpɔ vi aɖe aɖu hã o.” Andrea, Simɔn Petro nɔvi, si nye Yesu ƒe nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka la gblɔ na Yesu be, “Ɖekakpui aɖe le afii si si abolo atɔ̃ kple tɔmelã eve le, gake afi ka esia ade na ame gbogbo siawo?” Yesu gblɔ be, “Mina ameawo nabɔbɔ nɔ anyi.” Azɔ gbe geɖe le afi ma, ale ŋutsu siwo ade abe akpe atɔ̃ ene la bɔbɔ nɔ anyi. Yesu xɔ aboloawo, eye esi wòde akpe la, ema wo na ame siwo bɔbɔ nɔ anyi la. Nenema ke wòma tɔmelã la hã na wo, eye ame sia ame xɔ ale si nu wòdi. Esi woɖu nu ɖi ƒo la, Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, “Miƒo kakɛ siwo susɔ la nu ƒu be naneke nagagblẽ o.” Ale woƒo kakɛawo nu ƒu. Nu si susɔ tso abolo atɔ̃awo me esi woɖu nu vɔ la yɔ kusi wuieve taŋ. Esi ameawo kpɔ dzesi si Yesu wɔ la, wogblɔ be, “Nyateƒee, ame sia nye Mawu ƒe gbeƒãɖela si gbɔna xexea me.” Ke Yesu dze sii be wogbɔna ye lé ge aɖo fiae. Ale wògaɖe eɖokui ɖe aga yi ɖe togbɛawo dzi. Esi fiẽsi ɖo la, Yesu ƒe nusrɔ̃lawo ɖi va ƒua nu. Woge ɖe tɔdziʋu me, eye wode asi ƒua tsotso me ɖo ta Kapernaum. Zã do azɔ, Ke Yesu meva ɖo wo gbɔ haɖe o. Ƒu la dze agbo, elabe ya sesẽ nɔ ƒoƒom. Nusrɔ̃lawo ku ʋua to ƒu la dzi abe agbadroƒe etɔ̃ alo ene ƒe didime ene. Tete wokpɔ Yesu wòle ƒua dzi zɔm gbɔna ɖe ʋua gbɔ, eye vɔvɔ̃ ɖo wo. Ke Yesu gblɔ na wo be, “Nyee, migavɔ̃ o.” Wodi be yewoaxɔe ɖe ʋua me hafi. Tete ʋua ɖi go ɖe teƒe si yim wole la. Esi ŋu ke la, ame siwo tsi ƒu la ƒe go kemɛa dzi la kpɔ be ʋu ɖeka koe nɔ ƒu la nu, eye Yesu menɔ eme kpe ɖe eƒe nusrɔ̃lawo ŋu esime wodze mɔ o. Nusrɔ̃lawo ɖeɖe koe ɖo ʋua dzo, ke ʋu bubuwo tso Tiberia va ɖo teƒe si medidi tso afi si woɖu abolo si ta Aƒetɔ la da akpe ɖo la gbɔ o. Esi ameha la dze sii be Yesu megale afi ma o, eye eƒe nusrɔ̃lawo hã meli o la, woawo hã woge ɖe ʋuawo me, eye wova Kapernaum hele Yesu dim. Esi ameawo va ke ɖe Yesu ŋu le ƒu la ƒe go kemɛ dzi la, wobiae be, “Nufiala, ɣe ka ɣie nèva afii?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Nyateƒe tom mele na mi be menye dzesi siwo miekpɔ la tae miele diyem o, ke boŋ abolo si mieɖu ɖi ƒo la tae. Migaku kutri ɖe nuɖuɖu si gblẽna la ta o, ke boŋ miku kutri ɖe nuɖuɖu si anɔ anyi hena agbe mavɔ la ta. Nuɖuɖu siae Amegbetɔ Vi la lana mi, elabena eya amea dzie Mawu Fofo la da asi ɖo.” Wobia Yesu be, “Nu ka míawɔ afia be míele Mawu ƒe dɔ wɔm?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Nu si Mawu di be miawɔ lae nye be miaxɔ ame si wòdɔ ɖa la dzi ase.” Tete wobiae be, “Dzesi kae nàwɔ bene míakpɔ axɔ dziwò ase? Nu ka wɔ ge nàla? Mía tɔgbuiwo ɖu mana le gbedadaƒo abe ale si woŋlɔe ɖi ene be, ‘Ena nuɖuɖu wo tso dziƒo bene woaɖu.’ ” Yesu gblɔ na wo azɔ be, “Nyateƒe tom mele na mi bena menye Mose ye na abolo mi tso dziƒo o. Fofonyee na abolo vavãtɔ si tso dziƒo la mi. Elabena Mawu ƒe aboloe nye esi tso dziƒo va, eyae naa agbe xexea me.” Wogblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, na abolo sia mí ɣe sia ɣi.” Yesu gblɔ na wo be, “Nyee nye abolo si naa agbe la. Ame si va gbɔnye la, dɔ mawui gbeɖe o, eye ame si xɔ dzinye se la, tsikɔ mawui akpɔ o. Ke megblɔe na mi bena miekpɔm, gake miexɔe se o. Ame sia ame si Fofonye tsɔ nam la ava gbɔnye, eye ame si va gbɔnye la, nyematsɔe aƒu gbe o. Elabena meɖi tso dziƒo va, menye be mawɔ nye ŋutɔ nye lɔlɔ̃nu o, ke boŋ bena mawɔ ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nu ko. Ame si dɔm ɖa la ƒe lɔlɔ̃nue nye be nu siwo katã wòtsɔ nam la dometɔ aɖeke nagabu o, ke boŋ be magbɔ agbe wo katã le ŋkeke mlɔetɔ la dzi. Fofonye ƒe lɔlɔ̃nue nye be ame sia ame si kpɔ Vi la, eye wòxɔ edzi se la nakpɔ agbe mavɔ, eye nye la mafɔe ɖe tsitre le ŋkeke mlɔetɔ la dzi. Esi wògblɔ be, “Nyee nye abolo si ɖi tso dziƒo va la,” Yudatɔwo lĩ liʋĩliʋĩ le Yesu ŋuti. Wogblɔ be, “Ɖe menye Yesu, ame si nye Yosef vi lae nye esia o ɖe? Míenya fofoa kple dadaa ɖe. Azɔ aleke wɔ wòle gbɔgblɔm be yeɖi tso dziƒo va?” Yesu gblɔ na wo be, “Migalĩ liʋĩliʋĩ le mia nɔewo dome o. Ame aɖeke mate ŋu ava gbɔnye o, ne menye Fofonye si dɔm ɖa lae hee vɛ o. Nye la, mafɔe ɖe tsitre le ŋkeke mlɔetɔ la dzi. Woŋlɔ ɖe Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ƒe agbalẽ me be, ‘Mawu le afia nu amewo katã.’ Ame sia ame si ɖoa to Fofo la, eye wòsrɔ̃ nu tso egbɔ la, vaa gbɔnye. Esia mefia be ame aɖe kpɔ Fofo la kpɔ o. Ame si tso Mawu gbɔ la, eya koe kpɔ Fofo la kpɔ. Nyateƒe tom mele na mi be ame si xɔ se la, agbe mavɔ le esi. Nyee nye abolo si naa agbe. Mia tɔgbuiwo ɖu mana le gbedadaƒo, ke woku. Esia nye abolo si ɖi tso dziƒo va, bene ame sia ame si ɖui la nagaku o. Nyee nye abolo si naa agbe, si ɖi tso dziƒo va. Ne ame aɖe ɖu abolo sia la, anɔ agbe tegbee, eye abolo si matsɔ ana be xexea me nakpɔ agbe lae nye nye ŋutilã.” Yudatɔwo ʋli nya le Yesu ƒe nya siawo ŋuti le wo nɔewo dome ŋutɔ hebia be, “Aleke ame sia ate ŋu ana eƒe ŋutilã mí bene míaɖu?” Ale Yesu gblɔ na wo be, “Nyateƒe tom mele na mi be ne mieɖu Amegbetɔ Vi la ƒe ŋutilã, eye mieno eƒe ʋu o la, agbe mele mia me o. Ame si ɖua nye ŋutilã, eye wònoa nye ʋu la, agbe mavɔ le esi, eye nye la mafɔe ɖe tsitre le ŋkeke mlɔetɔ la dzi. Elabena nye ŋutilã nye nuɖuɖu vavãtɔ, eye nye ʋu nye nunono vavãtɔ. Ame si ɖua nye ŋutilã, eye wònoa nye ʋu la, ele menye, eye nye hã mele eme. Abe ale si Fofo gbagbe la dɔm ɖa, eye mele agbe le Fofo la ta ene la, nenema ke ame si ɖuam la hã anɔ agbe le tanye. Abolo si tso dziƒo va lae nye sia. Mele abe abolo si ƒomevi tɔgbuiawo ɖu, eye woku la ene o. Ame si ɖu abolo sia la anɔ agbe tegbee.” Yesu gblɔ nya siawo le ƒuƒoƒe esime wònɔ nu fiam le Kapernaum. Esi Yesu ƒe nusrɔ̃lawo dometɔ geɖewo se nya sia la, wogblɔ be, “Nya sia sesẽ, ame kae ate ŋu axɔe?” Ke esi Yesu dze sii le eɖokui me be yeƒe nusrɔ̃lawo le liʋĩliʋĩ lim le nya sia ŋuti la, egblɔ na wo be, “Ɖe esia ɖia mia nua? Ke ne miekpɔ Amegbetɔ Vi la wòle dziƒo afi si wònɔ tsã la yim ɖe, nu ka miawɔ? Gbɔgbɔ lae naa agbe, ke amegbetɔ ƒe ŋusẽ mele ɖeke me o. Nya siwo megblɔ na mi la nye gbɔgbɔmenya siwo me agbe le. Ke ame aɖewo le mia dome siwo mexɔe se o.” Yesu dze si ame siwo mexɔ edzi se o kple ame si le afia eyome mɔ la tso gɔmedzedzea me ke. Eyi edzi gblɔ be, “Esia ta megblɔ na mi be ame aɖeke mate ŋu ava gbɔnye o, negbe Fofo lae ɖe mɔ nɛ.” Tso esia dzi la, Yesu ƒe nusrɔ̃la geɖewo trɔ le eyome, eye womegazɔna kplii o. Yesu bia ame wuieveawo be, “Miawo hã miedi be yewoadzoa?” Simɔn Petro ɖo eŋu nɛ be, “Aƒetɔ, ame ka gbɔ míadzo ayi? Agbe mavɔ nyawo le asiwò. Míexɔe se, eye míekpɔe dze sii be wòe nye Mawu ƒe Kɔkɔetɔ la.” Yesu gblɔ na wo be, “Ɖe menye nyee tia mi ame wuieveawo oa? Ke mia dometɔ ɖeka nye Abosam.” Yuda Simɔn Iskariɔt vi la ŋutie wògblɔ esia le, elabena eya ame si nye ame wuieveawo dometɔ ɖeka lae le eyome mɔ fia ge. Yohanes ta adre. Esia megbe la, Yesu yi ɖatsa le Galilea nuto me. Medi be yeatsa le Yudea nuto me o, elabe Yudatɔwo nɔ edim be yewoawu. Yudatɔwo ƒe agbadɔmenɔnɔŋkekenyui la tu aƒe le ɣe ma ɣi me. Eya ta Yesu nɔviŋutsuwo gblɔ nɛ be, “Dzo le afi sia nàyi ɖe Yudea nuto me bene wò nusrɔ̃la siwo le afi ma hã nakpɔ dɔ siwo wɔm nèle. Ame si dina be amewo nanya yeƒe dɔwɔwɔ la mebena o. Esi nèle dɔ siawo wɔm la, ɖe ɖokuiwò fia xexea me, elabena nɔvia ŋutsuawo kekeake hã mexɔ edzi se o.” Yesu gblɔ na wo be, “Nye ɣeyiɣi meɖo haɖe o, ke ɣeyiɣi ɖe sia ɖe sɔ na miawo ya. Xexea me mate ŋu alé fu mi o, ke elé fu nye ya, elabe mele ɖase ɖim tso eŋuti be eƒe dɔwɔwɔwo vɔ̃ɖi. Miawo la miheyi ŋkekenyuia ɖuƒe, nye la nyemayi ŋkekenyui sia ɖuƒe o, elabe nye ɣeyiɣi mede haɖe o.” Esi wògblɔ esia na wo la, eya ŋutɔ gatsi Galilea. Ke esi nɔviawo dzo yi ŋkekenyuia ɖuƒe la, Yesu hã yi, menye be amewo nakpɔ ye o, ke eyi le adzame. Yudatɔwo nɔ edim le ŋkekenyuia ɖuƒe henɔ biabiam be, “Afi ka ŋutsu ma le?” Amehawo do dalĩ gblɔ nya geɖe le Yesu ŋuti. Esime ame aɖewo gblɔ be, “Enye ame nyui” la, bubuwo ya gblɔ be, “Kpao, ele amewo kplɔm trae.” Ke ame aɖeke meɖee gblɔ sesĩe o. elabena wole Yudatɔwo vɔ̃m. Ŋkekenyui la ƒe titina lɔƒo la, Yesu yi ɖe mawuƒe la me, eye wòfia nu amewo. Eƒe nufiafia wɔ nuku na wo, eye wogblɔ be, “Aleke wɔ ame sia nya agbalẽ alea, evɔ la mede nusrɔ̃ƒe kpɔ o?” Yesu gblɔ na wo be, “Nu si fiam mele la menye nye ŋutɔ tɔnyee o. Ame si dɔm ɖa la tɔe wònye. Ame si di be yeawɔ eƒe lɔlɔ̃nu la, anya nenye be nye nufiafia la tso Mawu gbɔ loo alo nye ŋutɔ nye ŋusẽe metsɔ le nu ƒomii. Ame si ƒoa nu le eɖokui ŋuti la le kafukafu dim na eɖokui, ke ame si dia ame si dɔe ɖa la ƒe kafukafu la, enye nyateƒetɔ eye alakpa mele eme o. Ɖe menye Mose ye na se la mi oa? Ke mia dometɔ aɖeke melé se la me ɖe asi o. Nu ka ta miedi be yewoawum?” Amehawo gblɔ nɛ be, “Gbɔgbɔ vɔ̃ le mewò. Ame kae di be yeawu wò?” Yesu gblɔ na wo be, “Dɔ ɖeka ko mewɔ, eye mi katã miaƒe nu ku. Mose wɔ se na mi be miatso aʋa, togbɔ be mia tɔgbuiwoe dze aʋatsotsoa gɔme, eye menye Mose ye o hã, eye mietsoa aʋa na amewo le dzudzɔgbe. Ne edze be woatso aʋa na ame aɖe le dzudzɔgbe, bene magada Mose ƒe se la dzi o la, nu ka ŋuti miedo dziku ɖe ŋunye, elabena meda gbe le ame aɖe ƒe ameti blibo la ŋu eƒe lãme sẽ keŋkeŋ le dzudzɔgbe? Ne miele ʋɔnu drɔ̃m la, migakpɔ ame ƒe dzedzeme ko atso afia o, ke boŋ midrɔ̃ ʋɔnu dzɔdzɔe.” Yerusalemtɔ aɖewo bia be, “Menye ame sia dim wole be yewoawu oa? Eyae nye esi le nu ƒom faa le dutoƒo, eye ame aɖeke mebia nya aɖekee o. Ɖe eme kɔ na dumegãwo azɔ keŋ be ame sia nye Kristo laa? Míawo la míenya afi si ame sia tso, gake ne Kristo la ya do la, ame aɖeke manya afi si wòtso o.” Azɔ esime Yesu le nu fiam le mawuƒe la me la, ekɔ gbe dzi bia be, “Ɖe miebe yewonyam, eye yewoanya afi si metso la hã? Nyemeva le ɖokuinye si o. Ame si dɔm ɖa la nye nyateƒetɔ. Miawo mienyae o, ke nye ya menyae, elabe eya gbɔe metso va, eye eyae dɔm ɖa.” Tete wodi be yewoalée, ke ame aɖeke meka asi eŋu o, elabena eƒe ɣeyiɣi la mede haɖe o. Ke ame geɖewo xɔ edzi se. Wogblɔ be, “Ne Kristo la va do la, ɖe wòawɔ dzesiwo wu esiwo ame sia wɔa?” Farisitɔwo se nu siwo ƒe dalĩ dom ameha la le le Yesu ŋuti, eya ta nunɔlagãwo kple Farisitɔwo dɔ kpovitɔwo ɖa be woayi aɖalée. Yesu gblɔ na wo be, “Maganɔ mia dome ʋɛe, eye emegbe la, madzo ayi ame si dɔm ɖa la gbɔ. Miadim, ke miakpɔm o, elabena afi si mele la, miate ŋu ava afi ma o.” Tete Yudatɔwo bia wo nɔewo be, “Afi ka ame sia ɖo be yeayi eye míadii do kpo? Ɖe wòɖoe be yeayi Yudatɔ siwo kaka ɖe Helatɔwo dome la gbɔ aɖafia nu Helatɔwoa? Egblɔ be, ‘Miadim, ke miakpɔm o.’ Egagblɔ hã be, ‘Afi si mele la, miate ŋu ava o.’ Egɔme ɖe?” Le ŋkekenyuia ƒe ŋkeke mlɔetɔ si nye ŋkeke vevitɔ dzi la, Yesu tsi tre, eye wòɖe gbeƒã be, “Ne tsikɔ le ame aɖe wum la, neva gbɔnye wòano tsi.” Woŋlɔ ɖe mawunya me be, “Ame si xɔ dzinye se la, tɔsisi siwo naa tsi si me agbe le la ladzi tso eƒe dzi me.” Azɔ la, egblɔ esia le gbɔgbɔ si ame siwo xɔ edzi se la laxɔ la ŋuti, elabena esi womekpɔ kɔ Yesu ŋutɔ hã ŋuti haɖe o ta, womena gbɔgbɔ la haɖe o. Esi ameawo se Yesu ƒe nya siawo la, Wo dometɔ aɖewo gblɔ be, “Nyateƒee Mawu ƒe gbeƒãɖela lae nye ame sia.” Bubuawo be, “Kristo lae nye esi.” Ke ame aɖewo ya bia be, “Galileae Kristo la latsoa? Mawunya megblɔe ɖi be Kristo la nye Fia David ƒe dzidzimevi eye wòatso Betlehem si nye kɔƒe si me David nɔ la me oa?” Ale ameawo dome ma le Yesu ta. Wo dometɔ aɖewo di be yewoalée, ke ame aɖeke meka asi eŋu o. Esi kpovitɔwo trɔ va nunɔlagãwo kple Farisitɔwo gbɔ la, wobia wo be, “Aleke wɔ mielée vɛ o?” Kpovitɔawo ɖo eŋu be, “Ame aɖeke meƒo nu kpɔ abe ale si ame sia ƒo nui ene o.” Farisitɔwo bia wo be, “Ã, ɖe wòflu miawo hã? Amegã alo Farisitɔ kae xɔ edzi se mienya? Ke ameha sia si menya naneke le Mose ƒe se la ŋu o la, woƒo fi de wo.” Nikodemo, ame si de Yesu gbɔ va yi la nɔ wo dome. Ebia wo be, “Ɖe míaƒe se la drɔ̃ ʋɔnu ame nenye be womese eƒe numegbe eye wonya nu si wowɔ la oa?” Wogblɔ nɛ be, “Galileae wò hã nètsoa? Dzro mawunyagbalẽawo me kpɔ, ekema àkpɔe adze sii be Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖeke mele dodo ge tso Galilea o.” Yohanes ta enyi. Tete ame sia ame dzo yi eƒe me. Ke Yesu yi ɖe Amito la dzi. Esi ŋu ke ŋdi kanya la, Yesu gava mawuxɔ la me, eye amewo katã va egbɔ. Ebɔbɔ nɔ anyi eye wòfia nu wo. Agbalẽfialawo kple Farisitɔwo kplɔ nyɔnu aɖe si wolé wòle ahasi wɔm la va ɖo ameawo titina. Wogblɔ na Yesu be, “Nufiala, wolé nyɔnu sia wòle ahasi wɔm. Le se la me la, Mose na ŋusẽ mí be míaƒu kpe ame sia tɔgbi. Nu ka gblɔm wò ya nèle le eŋuti?” Wobia nya sia Yesu be yewoatee kpɔ ne yewoakpɔ nya aɖe atso enui. Ke Yesu bɔbɔ ɖi, eye wòle nu ŋlɔm kple eƒe asibidɛ ɖe anyigba. Esi woganɔ nya biamii kokoko la, Yesu fɔ kɔ dzi gblɔ na wo be, “Mia dometɔ si ŋu nu vɔ̃ mele o la, netsɔ kpe ƒu nyɔnu la gbã.” Yesu gabɔbɔ ɖi, eye wòle nu ŋlɔm ɖe anyigba. Ke esi ameawo se nyaa la, wodzo ɖekaɖeka tso tsitsiawo dzi va se ɖe esime wòsusɔ eya kple nyɔnua ɖeɖe ko ɖi. Yesu fɔ dzi eye wòbiae be, “Aƒenɔ, ameawo ɖe? Ame aɖeke mebu fɔ wò oa?” Nyɔnu la ɖo eŋu nɛ be, “Ao, Aƒetɔ.” Ale Yesu gblɔ nɛ be, “Ekema nye hã nyemabu fɔ wò o. Heyi, mègawɔ nu vɔ̃ azɔ o.” Yesu gaƒo nu na ameawo be, “Nyee nye xexea me ƒe kekeli. Ame si dze yonyeme la mazɔ viviti me o.” Tete Farisitɔwo gblɔ nɛ be, “Èle ɖase ɖim le ɖokuiwò ŋuti, eya ta wò ɖaseɖiɖi la menye nyateƒe o.” Yesu ɖo eŋu be, “Nenye be meɖi ɖase le ɖokuinye ŋu hã la, nye ɖaseɖiɖi nye nyateƒe, elabena menya afi si metso va kple afi si meyina. Miawo la, mienya afi si metso alo meyina la o. Miawo la, miedrɔ̃a ʋɔnu le amegbetɔwo ƒe nukpɔkpɔ nu, ke nye la, nyemedrɔ̃a ʋɔnu ame aɖeke o. Evɔ la, ne medrɔ̃ ʋɔnu hã la, nye ʋɔnudɔdrɔ̃ dzɔ, elabena menye nye ɖekae drɔ̃a ʋɔnu o, ke boŋ nye kple ame si dɔm ɖa lae. Woŋlɔ ɖe miaƒe se la me be, ne ame eve ƒe ɖaseɖiɖi tso nane ŋu sɔ la, ekema woƒe ɖaseɖiɖi la nye nyateƒe. Nye la, meɖia ɖase le ɖokuinye ŋu, eye Fofonye si dɔm ɖa la hã ɖia ɖase le ŋutinye.” Wobia Yesu azɔ be, “Afi ka fofowò le?” Eɖo eŋu na wo be, “Mienyam o, eye mienya Fofonye hã o. Ne ɖe mienyam la, anye ne mienya Fofonye hã.” Yesu gblɔ nya siawo le nudzɔƒe la, esime wòle nu fiam le mawuƒe la me. Ke ame aɖeke melée o, elabena eƒe ɣeyiɣia mede haɖe o. Yesu gagblɔ na ameawo be, “Nye la mele dodo ge, miadim, eye miaku ɖe miaƒe nu vɔ̃ me. Afi si nye la meyina la, miawo miate ŋu ava o.” Tete Yudatɔwo gblɔ be, “Eɖokui wu ge wòala ta wògblɔ be, ‘Miate ŋu ava afi si yim mele la o mahã?’ ” Yesu gblɔ na wo be, “Miawo la, anyigba sia dzi mietso, ke nye la, dziƒoe metso va. Xexe sia me tɔwoe mienye, ke nye la, nyemenye xexe sia me tɔ o. Eya tae megblɔ na mi be miaku ɖe miaƒe nu vɔ̃ me. Ne miexɔe se be nyee nye ame si menye o la, miaku ɖe miaƒe nu vɔ̃ me.” Wobiae be, “Ame ka nènye?” Yesu gblɔ na wo be, “Megblɔe na mi le gɔmedzedzea me, eya ke gblɔm megale na mi. Nya geɖe le asinye ɖe mia ŋu be matsɔ abu fɔ mi, ke ame si dɔm ɖa la, nyateƒetɔ wònye, eye nu si mese tso egbɔ la ƒe gbeƒã ɖem mele na xexea me.” Womese egɔme be Fofo la ŋutie Yesu le nu ƒom le na yewo o. Eya ta egblɔ na wo be, “Ne miekɔ Amegbetɔ Vi la ɖe dzi la, hafi miadze sii be nyee nye ame si mebe menye la, eye nyemele naneke wɔm le nye ŋutɔ nye ŋusẽ me o. Nu si Fofo la fiam lae megblɔna. Ame si dɔm ɖa la li kplim, megblẽ nye ɖeka ɖi o, elabena mewɔa nu si dzea eŋu ɣe sia ɣi.” Esi Yesu gblɔ nya siawo la, ame geɖe xɔ edzi se. Yesu gblɔ na Yudatɔ siwo xɔ edzi se la be, “Ne mieyi edzi lé nya la me ɖe asi la, ekema nye nusrɔ̃lawo mienye vavã. Miadze si nyateƒe la, eye nyateƒe la ana be miavo.” Wogblɔ nɛ be, “Abraham ƒe dzidzimeviwo míenye, eye míenye kluvi na ame aɖeke kpɔ o. Nu ka ŋuti nègblɔ be, ‘Woana míavo?’ ” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Nyateƒe tom mele na mi be ame sia ame si wɔa nu vɔ̃ la nye nu vɔ̃ ƒe kluvi. Kluvi menɔa aƒe me ɖaa o, ke aƒetɔvi ya nɔa anyi ɖaa. Eya ta ne Vi la na mievo la, ekema mievo vavã. Menya be Abraham ƒe dzidzimeviwo mienye, gake miele didim be yewoawum, elabe nye nyawo mexɔ dzi na mi o. Nu si mekpɔ le Fofonye gbɔ la gblɔm mele, eye nu si miese tso mia fofo gbɔ la, eya wɔm miele.” Wogblɔ nɛ be, “Mía fofoe nye Abraham.” Yesu gblɔ na wo be, “Nenye Abraham viwo mienye la, anye ne miawɔ nu abe Abraham ene. Ke azɔ la, miedi be yewoawu nye ame si gblɔ nyateƒe si mese tso Mawu gbɔ la na mi. Abraham mewɔ nenema o. Miawo la, miele nu si mia fofo wɔ la wɔm.” Wogblɔ na Yesu be, “Míenye ahasiviwo o. Fofo ɖekae le mía si, eyae nye Mawu.” Yesu gblɔ na wo be, “Nenye Mawue nye mia fofo la, anye ne mialɔ̃m, elabe Mawu gbɔe metso va. Nyemeva le nye ŋutɔ nye ŋusẽ me o. Mawue dɔm ɖa. Aleke wɔ miese nu si gblɔm mele na mi la gɔme o? Nye nyawo mesɔ tome na mi o tae. Mia fofo Abosam tɔwoe mienye, eye miaƒe didie nye be yewoawɔ nu si dzroa mia fofo. Eya la, amewula wònye tso gɔmedzedzea me, eye eya kple nyateƒe la mezɔna o, elabena nyateƒe mele eme o. Ne eka aʋatso la, eɖea eƒe dzɔdzɔme fiana, elabena aʋatsokala wònye. Eyae nye aʋatsowo katã fofo, ke esi wònye nyateƒe lae megblɔna ta la, miexɔa dzinye sena o. Mia dometɔ kae ate ŋu abu fɔm be mewɔ nu vɔ̃? Ne meto nyateƒe na mi la, aleke wɔ miexɔ dzinye se o? Ame si nye Mawu tɔ la sea Mawu ƒe nyawo. Nu si ta miesea Mawu ƒe nyawo o lae nye be mienye etɔwo o. Yudatɔwo ɖo eŋu be, “Ne míegblɔ be Samariatɔ nènye, eye gbɔgbɔ vɔ̃ le mewò ɖe, míegblɔe ɖe eteƒe oa?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Gbɔgbɔ vɔ̃ mele menye o. Mele Fofonye bum, ke miawo miele vlo domem. Ke nyemedia nye ŋutɔ nye kafukafu o. Ame aɖe li si le edim, eya lanye ʋɔnudrɔ̃la. Nyateƒe tom mele na mi be ne ame aɖe wɔ nye nya dzi la, mele kuku ge gbeɖe o.” Yudatɔwo gblɔ nɛ be, “Eme kɔ na mí azɔ koŋ be gbɔgbɔ vɔ̃ le mewò. Abraham ku, Mawu ƒe gbeƒãɖelawo hã ku. Nya ka wònye gblɔm nèle be, ‘Ne ame aɖe wɔ nye nya dzi la, mele kuku ge gbeɖe o’ mahã? Wòe tri akɔ wu mía fofo Abraham, ame si ku la? Mawu ƒe gbeƒãɖelawo hã ku. Ame ka ƒomevi nèle ɖokuiwò bumii?” Yesu ɖo eŋu be, “Ne mekafu ɖokuinye la, nye kafukafu la maɖe vi o. Fofonyee nye ame si le kafuyem. Eyae nye ame si miawo miegblɔ be enye miaƒe Mawu. Evɔ la, mienyae o, ke nye la menyae. Ne megblɔ be nyemenyae o la, mezu aʋatsotɔ abe miawo ke ene, gake menyae, eye melé eƒe nya la me ɖe asi. Mia fofo Abraham tso aseye be yeakpɔ nye vava. Ekpɔe hã, eye dzi dzɔe. Yudatɔwo gblɔ nɛ be, “Mèkpɔ xɔ ƒe blaatɔ̃ haɖe o, eye nèbe yekpɔ Abraham mahã?” Yesu gblɔ na wo be, “Nyateƒe tom mele na mi be meli xoxoxo hafi Abraham va dzɔ.” Tete ameawo fɔ kpe be yewoaƒui, ke Yesu si be, eye wòdo go le mawuƒe la me. Yohanes ta asieke. Esi Yesu va yina la, ekpɔ ame aɖe si wodzi ŋkuagbãtɔe. Eƒe nusrɔ̃lawo biae be, “Nufiala, ame kae wɔ nu vɔ̃ be wodzi ame sia ŋkuagbãtɔe? Eya ŋutɔe loo alo edzilawoea?” Yesu ɖo eŋu be, “Menye ame sia alo edzilawoe wɔ nu vɔ̃ o, ke boŋ wodzii alea be woaɖe Mawu ƒe dɔwɔwɔwo afia to eya amea dzi. Zi ale si míele ŋkeke me la, ele na mí be míawɔ dɔ na ame si dɔm ɖa la. Zã gbɔna dodo ge, esime ame aɖeke mate ŋu agawɔ dɔ o. Zi ale si mele xexea me la, nyee nye xexea me ƒe kekeli.” Esi Yesu gblɔ esia la, eɖe ta ɖe anyigba, nya anyii, eye wòtsɔ ba la sisi ɖe ame la ƒe ŋkuwo dzi. Egblɔ nɛ be, “Heyi nàle tsi le Siloa tame.” Ŋkɔ Siloa gɔmee nye “Wodɔe ɖa.” Ale ŋutsu la yi ɖale tsia, eye wòle nu kpɔm trɔ gbɔ. Eƒe aƒelikawo kple ame siwo kpɔnɛ wònɔ nu biam tsã la bia be, “Menye ame siae bɔbɔ nɔ anyi nɔ nu biam oa?” Ame aɖewo gblɔ be, “Eyae.” Ke bubuawo be, “Ao, amee ɖi ame.” Eya ŋutɔ gblɔ be, “Nyee.” Wobiae be, “Ale wɔ wò ŋkuwo ʋu?” Eɖo eŋu na wo be, “Ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Yesu lae nya anyi hetsɔe sisi ɖe ŋku dzi nam, eye wògblɔ nam be, ‘Yi ɖale tsi le Siloa me.’ Meyi ɖale tsia, eye mele nu kpɔm.” Wobiae be, “Afi ka wòle?” Eɖo eŋu na wo be, “Nyemenya o.” Wokplɔ ame si nye ŋkuagbãtɔ tsã la va Farisitɔwo gbɔ. Ŋkeke si dzi Yesu nya anyi hetsɔ sisi ɖe ame la ƒe ŋkuwo dzi eye wòʋu ŋku nɛ la nye Dzudzɔgbe. Eya ta Farisitɔwo gabia ale si wòwɔ hafi eƒe ŋku ʋu lae. Egblɔ na wo be, “Anyie wònya hetsɔ sisi ɖe ŋku dzi nam, eye meyi ɖale tsi ko le nu kpɔm.” Farisitɔ aɖewo gblɔ be, “Menye Mawu gbɔe ame sia tso o, elabena mewɔ ɖe Dzudzɔgbe ƒe ɖoɖo dzi o.” Ke ame bubuwo ya bia be, “Aleke nu vɔ̃ wɔla ate ŋu awɔ dzesi siawoe?” Tete ameawo dome ma. Farisitɔwo yi edzi bia ŋutsu la be, “Esi wònye eyae ʋu ŋku na wò ɖe, aleke nèbu le eya amea ŋuti?” Ŋutsu la ɖo eŋu be, “Mawu ƒe gbeƒãɖelae wònye.” Yudatɔwo mexɔe se be ŋutsu si nye ŋkuagbãtɔ tsã la ƒe ŋkue ʋu wòte ŋu le nu kpɔm o, va se ɖe esime woyɔ ame si ƒe ŋku ʋu la dzilawo vɛ. Wobia wo be, “Mia vi si miebe yewodzi ŋkuagbãtɔe lae nye ame sia?” Aleke wɔ wòle nu kpɔm azɔ?” Edzilawo ɖo eŋu be, “Míenya be mía vie wònye. Edzɔ ŋkuagbãtɔe, ke ale si wɔ wòle nu kpɔm la, míenya o, eye míenya ame si ʋu ŋku nɛ hã o. Mibia eya ŋutɔ, eti aɖe eɖokui nu.” Edzilawo gblɔ nya sia, elabe wonɔ vɔvɔ̃m na Yudatɔwo, elabena Yudatɔwo ɖo gbe ɖi be ne ame aɖe aʋu eme be Yesue nye Kristo la la, woanyae le ƒuƒoƒea. Eya ta edzilawo gblɔ be, “Eti, mibia eya ŋutɔ.” Woyɔ ame si wodzi ŋkuagbãtɔe la vɛ zi evelia hegblɔ nɛ be, “Ta Mawu nàto nyateƒe. Míawo míenya be nu vɔ̃ wɔlae nye ame sia.” Ŋutsu la ɖo eŋu na wo be, “Enye nu vɔ̃ wɔla o, meɖanye nu vɔ̃ wɔla o, nye ya nyemenya o. Nu ɖeka ko menya, eyae nye bena ŋkuagbãtɔe menye tsã, ke azɔ la, mele nu kpɔm.” Wobiae be, “Nu ka wòwɔ na wò? Aleke wòʋu ŋku na wòe?” Eɖo eŋu na wo be, “Megblɔe na mi xoxo, gake miedi be yewoasee o. Nu ka ta miedi be yewoagasee? Alo ɖe miawo hã miedi be yewoazu eƒe nusrɔ̃lawoa?” Wodui gblɔ be, “Wò koe anye eƒe nusrɔ̃la, ke míawo la, Mose ƒe nusrɔ̃lawo míenye. Míenya be Mawu ƒo nu na Mose, ke ame sia ya la, míenya afi si wòtso o.” Ŋutsu la ɖo eŋu na wo be, “Aleke? Ewɔ nuku nam loo! Mienya afi si wòtso o, ke eyae ʋu nye ŋkuwo. Míenya be Mawu meɖoa to nu vɔ̃ wɔlawo o, ke ne ame aɖe subɔa Mawu, eye wòwɔa eƒe lɔlɔ̃nu la, Mawu ɖoa toe. Tso xexea me ƒe gɔmedzedze va ɖo egbe kpa, míese kpɔ be woʋu ŋku na ame si wodzi ŋkuagbãtɔe la kpɔ o. Nenye ame sia ɖe metso Mawu gbɔ o la, anye ne mate ŋu awɔ naneke o.” Wogblɔ nɛ be, “Wò si wodzi ɖe nu vɔ̃ me koŋ la, wòe be yeafia nu mía?” Tete woɖee le ha me. Yesu se be woɖe ŋkuagbãtɔ la le ha me, eya ta esi wòkpɔe la, ebiae be, “Èxɔ Amegbetɔ Vi la dzi sea?” Ŋutsu la ɖo eŋu be, “Amegã, eyae nye ame ka? Gblɔe nam ne maxɔ edzi ase.” Yesu gblɔ nɛ be, “Èkpɔ amea xoxo, eyae nye esi le nu ƒom na wò.” Ŋutsu la gblɔ be, “Aƒetɔ, mexɔe se.” Tete wòdze klo subɔe. Yesu gblɔ be, “Meva xexea me be madrɔ̃ ʋɔnu, bene ame siwo mele nu kpɔm o la nakpɔ nu, eye ame siwo le nu kpɔm la ƒe ŋku nagbã.” Farisitɔ siwo te ɖe Yesu ŋu la se nya la, eye wobiae be, “Míawo hã míaƒe ŋku gbã?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Nenye miaƒe ŋku ɖe wogbã la, anye ne womabu fɔ mi o. Ke azɔ esi miebe míele nu kpɔm la, miaƒe nu vɔ̃wo le mia dzi.” Yohanes ta ewo. Yesu gblɔ be, “Nyateƒe tom mele na mi be, ame si meto agbo la nu ge ɖe alẽkpo la me o, ke boŋ wòlia kpɔ la ge ɖe eme la, fiafitɔ kple adzodala wònye. Ke ame si to agboa nu ge ɖe eme la, eyae nye alẽkplɔla la. Kponudzɔla la ʋua agboa nɛ. Eyɔa ŋkɔ si wòtsɔ na eƒe alẽwo, eye wòkplɔa wo doa goe. Ne ekplɔ eya ŋutɔ tɔwo do goe la, edzea ŋgɔ na wo, eye alẽawo dzea eyome, elabe wodze si eƒe gbe. Womadze ame tutɔ yome o. Woasi le egbɔ, elabe womedze si ame tutɔ ƒe gbe o. Yesu do lo sia na wo, ke womese nu si wògblɔ na wo la gɔme o. Ale Yesu gagblɔ na wo be, “Nyateƒe tom mele na mi be nyee nye agbo na alẽawo. Ame siwo katã va do ŋgɔ nam la, fiafitɔwo kple adzodalawo wonye. Alẽawo medze si woƒe gbe o. Nyee nye agbo la. Ne ame aɖe to menye ge ɖe eme la, woaxɔe ɖe agbe. eye wòage ɖe eme, agado go, eye wòakpɔ gbeɖuƒe. Fiafitɔ la, ɖeko wòvana be yeafi fi, awu ame ahagblẽ nu. Nye la, meva bene amewo nanɔ agbe si de blibo. Nyee nye alẽkplɔla nyui la. Alẽkplɔla nyui la tsɔa eƒe agbe nana ɖe alẽawo ta. Ke alẽkplɔla si woxea fe na, eye alẽawo menye eya ŋutɔ tɔ o la, ne ekpɔ amegãxi wògbɔna la, egblẽa alẽawo ɖi hesina. Amegãxi la léa alẽawo eye wòkaa wo hlẽna. Ame sia sina elabena fetu te wòle, eye alẽawo ƒe dedienɔnɔ mele vevie nɛ o. Nyee nye alẽkplɔla nyui la. Menya nye ŋutɔ tɔnyewo, eye tɔnyewo hã nyam, abe ale si Fofo la nyam, eye nye hã menya Fofo la ene. Metsɔ nye agbe na ɖe alẽawo ta. Alẽ bubuwo le asinye, siwo metso alẽkpo sia me o. Ele nam be makplɔ woawo hã, ne woase nye gbe, ale be wo katã woava nye alẽha ɖeka, alẽkplɔla ɖeka nanɔ wo nu. Fofo la lɔ̃m, elabena metsɔ nye agbe na bene magaxɔe. Ame aɖeke maxɔe le asinye o, elabena nye ŋutɔe tsɔe na le ɖokuinye si. Ŋusẽ le asinye be matsɔe ana, eye ŋusẽ gale asinye hã be magaxɔe. Alea ye Fofonye ɖoe nam. Tete memama gaɖo Yudatɔwo dome le nya sia ta. Wo dome ame geɖe gblɔ be, “Gbɔgbɔ vɔ̃ le eme, ele tsu kum, nu ka ta woagaɖo toe?” Bubuwo gblɔ be, “Ame si me gbɔgbɔ vɔ̃ le la mate ŋu agblɔ nya siawo o. Ɖe gbɔgbɔ vɔ̃ ate ŋu aʋu ŋku na ŋkuagbãtɔa?” Mawuxɔŋukɔkɔŋkekenyui ɖo edzi le Yerusalem. Enye vuvɔŋɔli. Yesu nɔ tsa ɖim le mawuƒe la ƒe afi si woyɔna be Salomo ƒe Akpata la me. Tete Yudatɔwo ƒo ƒu ɖe eŋu biae be, “Aleke nèna míele ɖikeke me ale? Nenye wòe nye Kristo la la, gblɔe na mí faa.” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Megblɔe na mi gake miexɔe se o. Dɔ siwo wɔm mele le Fofonye ƒe ŋkɔ me lae le ɖase ɖim le ŋutinye. Gake miexɔe se o, elabe mietso nye alẽwo dome o. Nye alẽwo sea nye gbe, menya wo, wodzea yonyeme, eye mena agbe mavɔ wo. Womatsrɔ̃ akpɔ o, eye ame aɖeke hã maxɔ wo le asinye sesẽtɔe o. Nu si Fofonye tsɔ nam la kpɔ ŋusẽ wu nu sia nu. Ame aɖeke mate ŋu axɔ wo le Fofonye si kple sesẽ o. Mía kple Fofonye la, ɖekae míele.” Yudatɔwo gafɔ kpe be yewoaƒui. Yesu gblɔ na wo be, “Mewɔ dɔ nyui geɖe siwo Fofonye de asi nam la fia mi. Wo dometɔ ka tae miedi be yewoaƒu kpem ɖo?” Yudatɔwo ɖo eŋu nɛ be, “Menye dɔ nyui wɔwɔ aɖeke tae míedi be míaƒu kpe wò ɖo o, ke boŋ busunya si nègblɔ la tae. Amegbetɔ ko wò hã nènye, ke nètsɔ ɖokuiwò wɔ Mawui.” Yesu bia wo be, “Ɖe womeŋlɔ ɖe miaƒe segbalẽa me be, ‘Megblɔ be mawuwo mienye oa?’ Ne Mawu yɔ ame siwo ta eƒe nya la va la be mawuwo la, evɔ la, womate ŋu atrɔ nu si woŋlɔ la o. Ɖe miele gbɔgblɔm na nye, ame si ŋuti Mawu kɔ hedɔ ɖo ɖe xexea me la be, ele busunya gblɔm, elabena megblɔ be, Mawu vie menye mahã? Ne nyemele Fofonye ƒe dɔ wɔm o la, ekema migaxɔ dzinye se o. Ke ne mele wo wɔm la, ekema ne miexɔ dzinye se o hã la, mixɔ dɔawo ya dzi se, bene mianya, eye miase egɔme be Fofo la le menye, eye nye hã mele Fofo la me.” Wogadi be yewoalée, ke Yesu do le wo si hesi dzo. Egadzo yi ɖatso Yɔdan tɔsisi la, eye wòva afi si Yohanes de mawutsi ta na amewo le zi gbãtɔ, eye wòtsi afi ma. Ame geɖewo va egbɔ gblɔ be, “Yohanes mewɔ dzesi aɖeke o, ke nu siwo katã Yohanes gblɔ le ame sia ŋuti la va eme tututu.” Ale ame geɖewo xɔ edzi se le afi ma. Yohanes ta wuiɖekɛ. Azɔ ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Lazaro la le dɔ lém. Etso Betania, kɔƒe si me Maria kple nɔvia Marta nɔ la me. Maria siae si ami ʋeʋĩ na Aƒetɔ la, eye wòtsɔ eƒe taɖa tutu eƒe afɔwo ŋui. Nɔvia ŋutsue nye Lazaro si le dɔ lém. Ale nɔvinyɔnu siawo ɖo du ɖe Yesu be, “Aƒetɔ, wò lɔlɔ̃tɔ le dɔ lém.” Ke esi Yesu see la, egblɔ be, “Dɔléle sia menye kudɔe o, ke boŋ enye nu si woatsɔ ado Mawu ɖe dzi, eye to eya me la, woado Mawu Vi la hã ɖe dzi.” Azɔ la, Yesu lɔ̃ Marta kple nɔvia nyɔnua kpakple Lazaro. Ale esi wose be Lazaro ƒe lãme gblẽ la, egatsi afi si wole la ŋkeke eve ɖe edzi. Esia megbe la, egblɔ na nusrɔ̃lawo be, “Mina míatrɔ ayi Yudea.” Ke nusrɔ̃lawo gblɔ nɛ be, “Nufiala, nyitsɔ laa ko Yudatɔwo nɔ mɔnu dim be yewoaƒu kpe wò, ye nèdi be yeagayi afi ma kea?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Menye gaƒoƒo wuievee le ŋkeke ɖeka me oa? Ne ame aɖe le zɔzɔm le ŋkeke me la, meklia nu o, elabena xexeme ƒe kekeli na wòle nu kpɔm. Ke ne ame aɖe le zɔzɔm le viviti me la, eklia nu, elabena kekeli mele eya amea me o.” Esi wògblɔ nya siawo vɔ la, egblɔ kpe ɖe eŋu be, “Mía xɔlɔ̃ Lazaro le alɔ̃ dɔm, ke meyina enyɔ ge.” Ale nusrɔ̃lawo gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, nenye alɔ̃ dɔm wòle la, ekema ahaya.” Togbɔ be Lazaro ƒe ku ŋutie Yesu le nu ƒom le hã la, ameawo bu be alɔ̃ ŋutɔ wòwɔnɛ. Ale Yesu ʋu eme na wo faa gblɔ be, “Lazaro ku. Le miawo ta la, edzɔ dzi nam be nyemele eteƒe o, bene miaxɔ ase. Mina míayi egbɔ.” Toma, ame si woyɔna be Evenɔvi la gblɔ na etɔ nusrɔ̃lawo be, “Mina míawo hã míayi aɖaku kplii.” Azɔ esi Yesu va ɖo la, ekpɔ be woɖi Lazaro ŋkeke ene sɔŋ va yi. Betania te ɖe Yerusalem ŋu anɔ abe agbadroƒe eve ene, eya ta Yudatɔ geɖewo va be yewoafa akɔ na Marta kple Maria le wo nɔvia ƒe ku ŋuti. Esi Marta se be Yesu gbɔna la, eyi ɖakpee, ke Maria ya tsi aƒea me. Marta gblɔ na Yesu be, “Aƒetɔ, ɖe nèle afii la, anye ne nɔvinye meku o. Ke fifia hã, menya be nu sia nu si nèbia Mawu la ana wò.” Yesu gblɔ nɛ be, “Nɔviwò la agatsi tre.” Marta gblɔ nɛ be, “Menya be agatsi tre le ŋkeke mlɔetɔ dzi, ne ame kukuwo le tsitre tsim.” Yesu gblɔ nɛ be, “Nyee nye tsitretsitsi la kple agbe la. Ame si xɔ dzinye se la, ne eku gɔ̃ hã la, anɔ agbe. Eye ame sia ame si le agbe, eye wòxɔ dzinye se la, mele kuku ge akpɔ o. Èxɔ esia dzi sea?” Eɖo eŋu nɛ be, “Ɛ̃, Aƒetɔ, mexɔe se be wòe nye Kristo la, Mawu Vi, ame si gbɔna xexea me la.” Esi Marta gblɔ nya sia vɔ la, eyi ɖayɔ nɔvia Maria, eye wògblɔ nɛ dzaa be, “Nufiala la va ɖo, eye wòle yɔwòm.” Esi Maria see la, etso kaba yi egbɔ. Le ɣeyiɣi sia me la, Yesu gale afi si Marta yi ɖakpee le la ko, eye mekpɔ ge ɖe kɔƒea me haɖe o. Esi Yudatɔ siwo le egbɔ le aƒea me nɔ akɔ fam nɛ, kpɔe wòtso do go la, wobu be yɔdoa gbɔ yim wòle, avi fa ge, ale wodze eyome. Esi Maria va ɖo afi si Yesu le hekpɔe la, edze klo ɖe eƒe afɔ nu hegblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, ne ɖe nèle afii la, anye ne nɔvinye meku o.” Azɔ esi Yesu kpɔ Maria wole avi fam, eye Yudatɔ siwo kplɔe ɖo la hã le avi fam kplii la, edo dɔmedzoe eye wòɖe hũ le eɖokui me. Ebia be, “Afi kae mieɖii ɖo?” Woɖo eŋu nɛ be, “Aƒetɔ, va kpɔe ɖa.” Yesu fa avi. Ale Yudatɔwo gblɔ be, “Mikpɔ ale si gbegbe wolɔ̃e la ɖa!” Ke wo dometɔ aɖewo gblɔ be, “Aleke wɔ ame sia si ʋu ŋku na ŋkuagbãtɔ la mete ŋu na be ŋutsu sia nagaku o?” Dɔmedzoe la gale Yesu me wòva yɔdo la gbɔe. Yɔdoa nye agado si nu wotsyɔ kpee. Yesu gblɔ be, “Mikɔ kpe la ɖa.” Ke Marta, ame kukua nɔvinyɔnu gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, fifia anɔ ʋeʋẽm, elabena exɔ ŋkeke ene.” Yesu gblɔ nɛ be, “Nyemegblɔ na wò be ne èxɔ se ko la, àkpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe oa?” Ale wokɔ kpe la ɖa. Yesu wu mo dzi hegblɔ be, “Fofo, meda akpe na wò be èɖo tom. Menya be èɖoa tom ɣe sia ɣi, gake ame siwo le tsitre ɖe afi sia la tae mele nya sia gblɔm ɖo, be woaxɔe ase be wòe dɔm ɖa.” Esi wògblɔ nya siawo la, edo ɣli sesĩe be, “Lazaro lee, do va!” Kasia ame si ku la do va. Ameɖivɔ siwo wotsɔ bla asi kple afɔ nɛ la gale eŋu, eye taku si wotsɔ bla mo nɛ la hã le ŋkume nɛ. Yesu gblɔ na wo be, “Mitu nuawo le eŋu ne wòadzo.” Esi Yudatɔ siwo va Maria gbɔ la kpɔ nu si Yesu wɔ la, woxɔ edzi se. Ke wo dometɔ aɖewo yi ɖagblɔ nu si Yesu wɔ la na Farisitɔwo. Tete nunɔlagãwo kple Farisitɔwo kpe ta eye wogblɔ be, “Nu ka wɔ ge míala? Elabena ŋutsu sia wɔ dzesi geɖewo. Ne míeɖe mɔ nɛ wòyi edzi alea la, ame sia ame ava xɔ edzi ase, eye Romatɔwo ava gbã míaƒe kɔkɔeƒe la kple dukɔ la siaa.” Ke wo dometɔ ɖeka si ŋkɔe nye Kayafa, ame si nye nunɔlagã le ƒe ma me la gblɔ na wo be, “Nugɔmesese ve mi loo! Mienya naneke kura o. Miese egɔme be ne ame ɖeka ku ɖe dukɔa nu la, enyo na mí wu be ame sia ame natsrɔ̃ le dukɔa me oa? Megblɔ nya sia le eɖokui si o, ke boŋ abe nunɔlagã le ƒe ma me ene la, egblɔ nya ɖi be ele be Yesu naku ɖe dukɔ blibo la nu. Menye be wòaku ɖe dukɔa nu ɖeɖe ko o, ke boŋ be wòaƒo Mawu vi siwo kaka ɖe anyigba bubuwo dzi la nu ƒu ɖekae hã. Tso gbe ma gbe la, wonɔ nugbe ɖom ɖe Yesu ŋu be yewoawui. Ale Yesu megadona ɖe Yudatɔwo dome be woakpɔ o. Eyi ɖe du aɖe si woyɔna be Efraim la me le gbedadaƒo ɖanɔ afi ma kple eƒe nusrɔ̃lawo. Azɔ Yudatɔwo ƒe Ŋutitotoŋkekenyui la gogo, eye ame geɖewo tso nutoawo me va Yerusalem do ŋgɔ na ŋkekenyui la be yewoakɔ yewo ɖokui ŋuti. Esi wotsi tre ɖe mawuxɔ la me la, wonɔ Yesu dim hebia wo nɔewo be, “Aleke nèbu? Mele ŋkekenyui la ɖuƒe va ge oa?” Ke nunɔlagãwo kple Farisitɔwo ɖe gbe na ameawo be ne ame aɖe nya afi si wole la, nena yewoanya, ale be yewoayi aɖalée. Yohanes ta wuieve. Esi wòsusɔ ŋkeke ade ne Ŋutitotoŋkekenyui la naɖo la, Yesu va Betania. Afi siae Lazaro, ame si Yesu fɔ tso ku me la nɔ. Wowɔ fiẽnuɖuɖu nɛ le afi ma. Martae subɔ le kplɔ̃a ŋu, eye Lazaro hã nɔ kplɔ̃ŋunɔlawo dome. Maria tsɔ ami ʋeʋĩ aɖe si xɔ asi ŋutɔ la lita afã si ɖe Yesu ƒe afɔwo ŋuti, eye wòtsɔ eƒe taɖa tutu afɔawo ŋutii. Amia ƒe ʋeʋẽ lilili xɔ aƒe blibo la katã me. Ke Yuda Iskariot si nye Yesu ƒe nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka, ame si lava fia eyome mɔ la gblɔ be, “Nu ka ta womedzra ami sia klosaloga alafa etɔ̃ hetsɔ ga la na ame dahewo o?” Menye esi Yuda tsɔ ɖe le ame dahewo ƒe nya me tae wògblɔ esia ɖo o, ke boŋ fiafitɔ wònye. Eya gbɔe gakotokua le, eye wòfia nu si wodena eme. Ke Yesu gblɔ be, “Miɖe asi le eŋu. Mina wòadzrae ɖo na nye ɖigbe. Ame dahewo ya le mia gbɔ ɖaa, ke nye la, nyemanɔ mia gbɔ ɖaa o. Yudatɔ geɖe se be Yesu le afi ma, ale woti vɛ. Menye Yesu ɖeɖe ko tae wova ɖo o, ke boŋ be yewoakpɔ Lazaro, ame si wòfɔ tso ku me la hã. Ale nunɔlagãwo de aɖaŋu be yewoawu Lazaro hã, elabena eya tae Yudatɔ geɖe le megbe dem tso wo gbɔ, eye wole Yesu dzi xɔm le sesem ɖo. Esi ŋu ke la, ameha gã siwo va ŋkekenyuia ɖuƒe la se bena Yesu gbɔna ɖe Yerusalem. Ale wotsɔ deʋayawo, eye wodo go yi be yewoakpee. Wonɔ ɣli dom be, “Ɖe mí loo! Mawu yra ame si gbɔna le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me. Mawu yra Israel fia la.” Yesu kpɔ tedzivi aɖe, eye wòde edzi abe ale si woŋlɔe ɖi ene be, “Zion du mègavɔ̃ o, wò fiae nye esi gbɔna, le tedzivi dom.” Eƒe nusrɔ̃lawo mese nu siawo gɔme gbã o. Ke esi wokɔ Yesu ŋuti emegbe la, woɖo ŋku edzi be nu si woŋlɔ ɖi tso eŋu lae nye ema wowɔ nɛ. Ameha si nɔ Yesu ŋu esime wòyɔ Lazaro do goe tso yɔdoa me hefɔe tso ku me la ɖi ɖase le nu si dzɔ la ŋuti. Nu si ta ameha la yi ɖakpe Yesu lae nye be wose be ewɔ dzesi sia. Farisitɔwo gblɔ na wo nɔewo be, “Mikpɔ ɖa, naneke mele edzi dzem na mí o. Kpɔ ɖa, xexea me katã kplɔe ɖo.” Helatɔ aɖewo hã nɔ ame siwo yi be yewoasubɔ Mawu le ŋkekenyuia ɖuƒe la dome. Ale wova Filipo si tso Betsaida le Galilea la gbɔ, eye wogblɔ nɛ be, “Amegã, míedi be míakpɔ Yesu.” Filipo yi ɖagblɔe na Andrea, eye wo ame evea woyi ɖagblɔe na Yesu. Yesu ɖo eŋu na wo be, “Ɣeyiɣia de azɔ be woado Amegbetɔvi la ɖe dzi. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be ne bliku mege ɖe anyigba me eye wòku o la, bliku ɖeka ko wònye li. Ke ne eku la, etsea ku geɖe. Ame si lɔ̃ eƒe agbe la abui, ke ame si lé fu eƒe agbe le xexe sia me la adzrae ɖo hena agbe mavɔ. Ne ame aɖe subɔam la, ele be wòava nɔ yonyeme, elabena afi si mele la, afi ma nye subɔla hã lanɔ. Ne ame aɖe subɔam la, Fofonye ade bubu eŋu. Nye luʋɔ le nu xam fifia, nya ka magblɔ? Ɖe magblɔ be, “Fofo ɖem tso fukpeɣi sia me loo?” Ao, ke boŋ ɣeyiɣi sia tae meva ɖo. Fofo, na wò ŋkɔ nade dzi. Tete gbe ɖi tso dziƒo be, “Mena wòde dzi xoxo, eye magana wòade dzi ake.” Ameha si tsi tre ɖi la see, eye wogblɔ be dzie ɖe gbe. Ke ame bubuwo be, “Mawudɔla aɖee ƒo nu kplii.” Yesu gblɔ na wo be, “Mia tae gbe sia ɖi, ke menye nye tae o. Eɖo edzi azɔ be woadrɔ̃ ʋɔnu xexe sia me. Eɖo edzi azɔ be woanya xexe sia me dziɖula ɖa. Ne wokɔm ɖe dzi tso xexea me la, mahe amewo katã ava nye ŋutɔ gbɔnyee.” Yesu gblɔ esia be yeatsɔ afia ku si ƒomevi ku ge yeala. Tete ameha la ɖo eŋu nɛ be, “Míenya le se la me be Kristo la anɔ anyi tegbee. Aleke wɔ nègblɔ be ele be woakɔ Amegbetɔvi la ɖe dzii? Ame kae nye Amegbetɔvi sia?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Kekelia aganɔ mia gbɔ ʋɛe ko. Zi ale si kekelia li la, mizɔ. Ne menye nenema o la, zã ado ɖe mi. Ame si le viviti me zɔm la menya afi si yim wòle o. Esi kekelia le mia gbɔ la, mixɔ kekeli la dzi se, bene miazu kekeliviwo.” Esi Yesu gblɔ nya sia vɔ la, edzo le wo gbɔ yi ɖabe. Togbɔ be ewɔ dzesi geɖe ŋutɔ le wo ŋkume hã la, womexɔ edzi se o, ale be Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesaya ƒe nya si wogblɔ ɖi la nava eme be, “Aƒetɔ, ame kae xɔ nya si míegblɔ la dzi se, eye ame kae woɖe Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ fia?” Eya ta womete ŋu xɔe se o, elabena Yesaya gagblɔ hã be, “Egbã woƒe ŋkuwo, eye wòna wosẽ to be womagakpɔ nu kple ŋku, eye woƒe susu nase nu gɔme ne woatrɔ ɖe ŋunye, eye mada gbe le wo ŋu o.” Yesaya gblɔ nya sia, elabena ekpɔ Yesu ƒe ŋutikɔkɔe ɖa, eye wòƒo nu le eŋu. Togbɔ be wòle alea hã la, amegã geɖewo gɔ̃ hã xɔ Yesu dzi se, ke wonɔ vɔvɔ̃m be Farisitɔwo ava nya yewo le ƒuƒoƒe la me, eya ta womegblɔe fia o, elabena wolɔ̃na be amewo nakafu yewo wu be Mawu nakafu yewo. Yesu do ɣli gblɔ be, “Ame sia ame si xɔ dzinye se la, menye dzinyee wòxɔ se o, ke boŋ ame si dɔm ɖa la dzie wòxɔ se. Ame sia ame si kpɔm la, ekpɔ ame si dɔm ɖa la hã. Ɖe meva xexea me abe kekeli ene, ale be ame sia ame si xɔ dzinye se la naganɔ viviti me o. Ne ame aɖe se nye nyawo, eye mewɔ ɖe wo dzi o la, nye la nyemebu fɔe o, elabena nyemeva fɔ bu ge xexea me o, ke boŋ meva be maxɔe ɖe agbe. Ame si gbem, eye mexɔ nye nyawo o la, ame si abu fɔe la li. Nya siwo megblɔ lae abu fɔe le ŋkeke mlɔetɔ dzi, elabena menye nye ŋutɔ nye ŋusẽe metsɔ ƒo nui o, ke Fofo si dɔm ɖa la ŋutɔe na ŋusẽm be maƒo nu, agblɔ nu si megblɔ. Menya be eƒe se la na agbe mavɔ, eya ta nya siwo megblɔna la, megblɔa wo abe ale si Fofo la gblɔ nam tututu la ene. Yohanes ta wuietɔ̃. Hafi Ŋutitotoŋkekenyui la naɖo la, Yesu nya be yeƒe ɣeyiɣi de be yeadzo le xexe sia me ayi Fofo la gbɔ. Elɔ̃ ame siwo nye etɔ le xexea me. Elɔ̃ wo yi ɖase keke nuwuwu ke. Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo nɔ anyi le fiẽnuɖuƒe. Vɔ̃ɖitɔ la dee susu me na Yuda si nye Simɔn Iskariɔt vi la xoxoxo be wòade Yesu asi. Ke Yesu nya be Fofo la tsɔ nu sia nu de asi na ye. Enya be Mawu gbɔe yetso va, eye Mawu gbɔ yim yegale. Azɔ etsi tre le nua ɖuƒe, ɖe eƒe awu da ɖi, eye wòtsɔ tsiletse sa ɖe ali. Etrɔ tsi ɖe agba me, eye wòde asi eƒe nusrɔ̃lawo ƒe afɔ kɔklɔ me. Etsɔ tsiletse si wòsa ɖe ali la tutu afɔ na wo. Esi wòɖo Simɔn Petro dzi la, Petro gblɔ na Yesu be, “Aƒetɔ, wòe aklɔ afɔ nama?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Nu si wɔm mele la, màse egɔme haɖe o, ke emegbe la, àse egɔme.” Petro gblɔ nɛ be, “Ao, màklɔ nye afɔ akpɔ gbeɖe o.” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Ne nyemeklɔ afɔ na wò o la, màkpɔ gome aɖeke le gbɔnye o.” Simɔn Petro gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, ekema manye nye afɔ ɖeɖe o, ke boŋ klɔ nye asi kple ta hã.” Yesu gblɔ nɛ be, “Ame si le tsi la, megahiã ŋutikɔklɔ o, negbe afɔ ko wòaklɔ, elabena eƒe afi sia afi ɖi xoxo. Miawo la, mia ŋuti ɖi, ke menye mi katãe o.” Yesu nya ame si le afia eyome mɔ, eya tae wògblɔ be, “Menye mi katã ŋutie ɖi o.” Esi Yesu klɔ afɔ na eƒe nusrɔ̃lawo vɔ la, egado awu, eye wòɖabɔbɔ nɔ kplɔ̃a ŋu. Ebia wo be, “Miese nu si mewɔ na mi la gɔmea? Mieyɔam be Nufiala kple Aƒetɔ. Ele eme nenema tututu, elabena eyae menye. Ke ne nye, miaƒe nufiala kple Aƒetɔ, meklɔ miaƒe afɔ la, ekema edze be miawo hã miaklɔ afɔ na mia nɔewo. Kpɔɖeŋu wònye mena mi be miawo hã miawɔ abe ale si mewɔe na mi la ene. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be ŋusẽ mele subɔla si wu eƒe aƒetɔ o, eye nenema ke ŋusẽ mele dɔla hã si wu ame si dɔe ɖo ɖa la o. Ke esi mienya nu siawo la, Mawu yra mi ne miewɔ wo dzi. Menye mi katãe mewɔnɛ o. Menya ame siwo metia, ke ele be mawunya sia nava eme be, ‘Ame si le abolo ɖum kplim la tso ɖe ŋunye.’ Mele nya sia gblɔm na mi hafi wòava dzɔ, ale be ne eva dzɔ la, miaxɔe ase be nyee nye ame si li tegbee. Nyateƒe tututu tom mele na mi be ame sia ame si xɔ ame aɖe si medɔ la, nyee wòxɔ, eye ame sia ame si xɔm la, ame si dɔm ɖa lae wòxɔ.” Esi Yesu gblɔ nya siawo vɔ la, etsi dzi vevie le eɖokui me ale wòʋu eme gblɔ be, “Nyateƒe tututu tom mele na mi be mia dometɔ ɖeka le adem asi.” Nusrɔ̃lawo kpɔ wo nɔewo ŋkume, eye wotsi yaa, elabena womenya wo dometɔ si tututu Yesu wɔnɛ o. Nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka, ame si gbɔ Yesu melɔ̃a nu le o la bɔbɔ nɔ Yesu gbɔ kpuie. Ale Simɔn Petro mia ŋku ɖee hegblɔ nɛ be, “Bia ame si wòwɔnɛ lae.” Esi wòte ɖe Yesu ŋu alea ta la, ebi kɔ ɖo ɖe egbɔ eye wòbiae be, “Aƒetɔ, ame kae?” Yesu ɖo eŋu be, “Ame si maka abolo atɔ detia me atsɔ na lae.” Ale esi wòka aboloa hetɔ detia me la, etsɔe na Yuda, Simɔn Iskariɔt vi la. Esi wòxɔ aboloa la, Abosam ge ɖe eya amea me. Ale Yesu gblɔ nɛ be, “Nu si wɔ ge nàla la, wɔe kaba.” Ame siwo le kplɔ̃a ŋu la dometɔ aɖeke menya nu si ta Yesu gblɔ nya sia nɛ ɖo o. Wo dometɔ aɖewo bu be esi wònye Yuda sie woƒe gakotokua le ta la, ɖewohĩ Yesu ɖe wogblɔ nɛ be neƒle nu si yewole tsɔtsɔ ge aɖu ŋkekenyui lae loo alo ɖe wòbe netsɔ nane na ame dahewo. Azɔ esi Yuda xɔ aboloa la, edo go enumake zã do. Esi Yuda do go la, Yesu gblɔ be, “Azɔ la, woɖe Amegbetɔ Vi la ƒe ŋutikɔkɔe fia, eye to eyama me la, woɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe fia. Nenye be woɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe fia le Amegbetɔ Vi la me la, ekema Mawu aɖe Amegbetɔ Vi la ƒe ŋutikɔkɔe afia le eya ŋutɔ ɖokui me enumake. Vinyewo, nyemaganɔ mia gbɔ eteƒe nadidi o. Miadim. Nya si megblɔ na Yudatɔwo va yi la, eya ke ko gblɔm mele na miawo hã fifia be, afi si meyina la, miate ŋu ava o. Mele se yeye nam mi be milɔ̃ mia nɔewo. Ale si melɔ̃ mi la, miawo hã milɔ̃ mia nɔewo nenema ke. Ne mielɔ̃ mia nɔewo la, amewo katã ato esia me adze sii be nye nusrɔ̃lawo mienye. Simɔn Petro biae be, “Aƒetɔ, afi ka yim nèle?” Yesu ɖo eŋu be, “Afi si yim mele la, màte ŋu adze yonyeme ayi fifia o, ke emegbe la, àdze yonyeme.” Petro biae be, “Aƒetɔ, nu ka ta nyemate ŋu adze yowòme haɖe o? Maku ɖe tawò gɔ̃ hã.” Yesu ɖo eŋu be, “Àku ɖe tanyea? Nyateƒe tututu tom mele na wò be koklo maku atɔ hafi nàgbe nu le gbɔnye zi gbɔ zi etɔ̃ o.” Yohanes ta wuiene. Migana dzika natso mia ƒo o. Mixɔ Mawu dzi se, eye mixɔ nye hã dzinye se. Fofonye ƒe me la, nɔƒe geɖe li. Ne ɖe mele nenema o la, anye ne nyemagblɔ be meyina nɔƒe dzra ge ɖo ɖi na mi o. Azɔ ne meyi ɖadzra nɔƒe ɖo ɖi na mi vɔ la, matrɔ ava kplɔ mi ayi ɖokuinye gbɔ, ale be afi si mele la, miawo hã mianɔ afi ma. Afi si meyina la, mienya mɔa.” Toma biae be, “Aƒetɔ, míenya afi si yim nèle o, aleke míanya mɔ lae?” Yesu gblɔ nɛ be, “Nyee nye mɔ la, nyateƒe la kple agbe la. Ame aɖeke mevaa Fofo la gbɔ o, negbe to dzinye ko. Ɖe mienyam la, anye ne mienya Fofonye hã. Ke tso fifia heyina la, mienya eya amea, eye miekpɔe hã.” Filipo gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, fia Fofo la mí, ekema esɔ gbɔ na mí.” Yesu gblɔ nɛ be, “Filipo, nye sia le mia gbɔ xoxoxoa? Mènyam kpɔa? Ame sia ame si kpɔm la, ekpɔ Fofo la. Aleke wɔ nègagblɔ be, ‘Fia Fofo la mí’? Ɖe mèxɔe se be mele Fofo la me eye Fofo la hã le menye oa? Nya siwo gblɔm mele na mi la metso nye ŋutɔ gbɔnye o, ke boŋ Fofo la, ame si le menye lae le eƒe dɔ wɔm. Mixɔ dzinye se, ne mebe mele Fofo la me eye Fofo la hã le menye. Ne miexɔ nya siawo se o la, ekema mixɔe se le dɔwɔwɔ siawo ta. Nyateƒe tututu tom mele na mi be ame sia ame si xɔ dzinye se la, awɔ dɔ siwo wɔm mele la. Ɛ̃, awɔe wu tɔnye sãa, elabena Fofo la gbɔ yim mele. Nu sia nu si miebia le nye ŋkɔ me la, mawɔe na mi, ale be woaɖe Fofo la ƒe ŋutikɔkɔe afia le Via me. Ne miebia nane le nye ŋkɔ me la, nye la mawɔe. Ne mielɔ̃m la, milé nye seawo me ɖe asi. Mele kuku ɖe ge na Fofo la ale be wòaɖo nyaxɔɖeakɔla bubu si ava nɔ mia gbɔ tegbee la ɖe mi. Eyae nye Gbɔgbɔ si fiana be Mawu nye nyateƒetɔ. Xexea me mate ŋu axɔe o, elabena mate ŋu akpɔe hafi ava yi si dze gee o. Ke miawo ya, mienyae, elabena ele mia gbɔ, eye wòanɔ mia me. Nyemagblẽ miawo ɖeɖe ko ɖi abe tsyɔ̃evi ene o. Magbɔ va mia gbɔ. Esusɔ ʋɛ ko xexea me magakpɔm o, ke miawo ya miakpɔm. Esi mele agbe ta la, miawo hã mianɔ agbe. Ɣe ma ɣi la, miadze sii be mele Fofonye me, eye miawo miele menye, eye nye hã mele mia me. Ame si lé nye seawo me ɖe asi, eye wòwɔa wo dzi la, eyae nye ame si lɔ̃m. Ame si lɔ̃m la, Fofonye alɔ̃e. Nye hã malɔ̃e, eye maɖe ɖokuinye afiae. Yuda, esi menye Iskariot o la gblɔ be, “Aƒetɔ, aleke wɔ wònye míawo ko nèle ɖokuiwò ɖe ge afia, ke màɖe ɖokuiwò afia xexea me ya o?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Ne ame aɖe lɔ̃m la, alé nye nya la me ɖe asi. Fofonye alɔ̃e, eye mía kple Fofonye míava ɖo nɔƒe ɖe egbɔ. Ame si melɔ̃m o la, meléa nye nyawo me ɖe asi o. Nya si megblɔ miese la menye nye ŋutɔ tɔnyee o, ke boŋ Fofo la, ame si dɔm ɖa la tɔe. Megblɔ nya siawo na mi, elabena megale mia gbɔ ko. Ke nyaxɔɖeakɔla si nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe si Fofo la laɖo ɖa le nye ŋkɔ me la, afia nu sia nu mi, eye wòaɖo ŋku nya siwo katã megblɔ na mi la dzi na mi. Ŋutifafa nenɔ mia dzi. Nye ŋutifafa mele mia nam. Nyemele mia nam abe ale si xexea me nanɛ la ene o. Migana dzika natso mia ƒo o, eye vɔvɔ̃ hã megaɖo mi o. Miese megblɔ na mi va yi be mele dzodzom, ke matrɔ agbɔ va mia gbɔ. Ne ɖe mielɔ̃m la, anye ne miekpɔ dzidzɔ be meyina Fofo la gbɔ, elabena eya tri akɔ wum. Azɔ mele esia gblɔm na mi do ŋgɔ, ale be ne eva dzɔ la, miaxɔe ase. Nyemagaƒo nu na mi ayi edzi boo o, elabena xexemedziɖula la gbɔna. Ke ŋusẽ mele esi ɖe dzinye o, elabena mewɔa Fofo la ƒe gbe dzi pɛpɛpɛ bene xexea me nanyae be melɔ̃ Fofo la. Mitso midzo le afi sia. Yohanes ta wuiatɔ̃. Nyee nye wainti vavãtɔ la, eye Fofonyee nye agbledela la. Alɔ sia alɔ si le ŋunye, eye metea ku o la, elãnɛ ɖa. Ke ɖe sia ɖe si tea ku la, eɖea ŋu nyuie bene wòate ku geɖe wu. Wokɔ mia ŋuti xoxo to nya si megblɔ na mi la me. Minɔ hadede me kplim ne nye hã mawɔ ɖeka kpli mi. Ale si alɔa ɖeɖe mate ŋu ate ku le eɖokui si o, negbe ɖe wòle waintia ŋu la, nenema ke miawo hã miate ŋu ate ku o negbe ɖe miewɔ ɖeka kplim. Nyee nye wainti la, eye miawo mienye alɔawo. Ame si wɔ ɖeka kplim, eye nye hã mewɔ ɖeka kplii la, eyae tea ku geɖe, elabena nye manɔmee la, miate ŋu awɔ naneke o. Ame si mewɔ ɖeka kplim o la, wotsɔnɛ ƒua gbe abe atilɔ ene, eye wòƒuna. Woƒoa ƒu atilɔawo ƒua gbe ɖe dzo me wofiana. Ne miewɔ ɖeka kplim, eye nye nyawo hã le mia me la, mibia nu sia nu si miedi la ko, woawɔe na mi. Azɔ ne miete ku geɖe la, esia aɖe Fofonye ƒe ŋutikɔkɔe fia, eye wòɖo kpe edzi be nye nusrɔ̃lawo mienye. Ale si Fofo la lɔ̃m la, nenemae nye hã melɔ̃ mii. Mina nye lɔlɔ̃ na mi nayi edzi le mia me. Ne mielé nye seawo me ɖe asi la, nye lɔlɔ̃ na mi ayi edzi le mia me, abe ale si nye hã melé Fofonye ƒe seawo me ɖe asi, eye eƒe lɔlɔ̃ nam le edzi yim le menye la ene. Mele nya siawo gblɔm na mi, ne dzidzɔ si le menye la nanɔ miawo hã mia me, bene miaƒe dzidzɔ nade blibo. Se si nam mele mie nye be milɔ̃ mia nɔewo abe ale si melɔ̃ mi ene. Lɔlɔ̃ deto meli wu be ame natsɔ eƒe agbe ake ɖe xɔlɔ̃a ta o. Ne miewɔ ɖe nye nyawo dzi la, ekema mienye xɔ̃nyewo. Nyemegale mia yɔm be dɔlawo o, elabena dɔla menya nu si eƒe aƒetɔ wɔna o. Ke meyɔ mi be xɔ̃nyewo, elabena nu siwo katã mese tso Fofonye gbɔ la, mena mienya wo. Menye miawoe tiam o, ke boŋ nyee tia mi, eye meɖo mi ɖa be miayi aɖate ku, eye bena eku si miate la nanɔ anyi ɖaa, ale be nu sia nu si miabia Fofo la le nye ŋkɔ me la, wòana mi. Ale se si mele mia nam lae nye be milɔ̃ mia nɔewo. Ne xexea me lé fu mi la, minyae be elé fum do ŋgɔ na mi. Ne xexea me tɔ mienye la, anye ne xexea me lɔ̃ mi abe etɔwo ene. Ke esi metia mi tso xexea me, eye mieganye xexea me tɔ tae wòlé fu mi ɖo. Miɖo ŋku nya si megblɔ na mi la dzi be, ŋusẽ mele subɔla si wu eƒe aƒetɔ o. Ne woti yonyeme la, woati miawo hã mia yome tsã. Ne wolé nye nyawo me ɖe asi la, woalé miawo hã mia tɔ me ɖe asi. Ke woawɔ nu siawo katã ɖe mia ŋuti le tanye, elabena womenya ame si dɔm ɖa la o. Ne ɖe nyemeva ƒo nu na wo la, anye ne womewɔ nu vɔ̃ o. Ke azɔ la, wowɔ nu vɔ̃ eye taflatsedodo aɖeke meli na wo o. Ame sia ame si lé fum la lé fu Fofonye hã. Ne ɖe nyemewɔ dɔ si ame aɖeke mewɔ kpɔ o la le wo dome o la, anye ne womewɔ nu vɔ̃ o. Ke azɔ la, wokpɔ nu siwo mewɔ, gake wolé fu nye kple Fofonye siaa. Esia va eme ale be nu si woŋlɔ ɖe woƒe segbalẽa me la nava eme be, ɖeko wolé fum dzodzro. Ke mele nyaxɔɖeakɔla ɖo ge ɖe mi tso Fofo la gbɔ. Eyae nye Gbɔgbɔ si fiana be Mawu nye nyateƒetɔ. Ne etso Fofo la gbɔ va la, aɖi ɖase na mi le ŋunye. Miawo hã ɖasefowo mianye, elabena miele gbɔnye tso keke gɔmedzedzea me ke. Yohanes ta wuiade. Megblɔ nya siawo katã na mi, ale be amewo nagana miagagbɔdzɔ o. Woaɖe mi le woƒe hame. Le nyateƒe me la, ɣeyiɣi li gbɔna si ne ame aɖe wu mi la, wòabu be Mawu ƒe dɔ wònye wɔm yele. Wole nu sia wɔ ge ɖe mia ŋuti, elabena womenyam o, eye womenya Fofo la hã o. Ke mele nya siawo gblɔm na mi, ale be ne ɣeyiɣia ɖo, eye wova ve eme la, miaɖo ŋku edzi be megblɔe na mi. Nyemegblɔ nya siawo na mi le gɔmedzedzea me o, elabena mele mia gbɔ. Ke azɔ la, Mele tɔtrɔm ayi ame si dɔm ɖa la gbɔ, ke mia dometɔ aɖeke mebiam be afi ka yim mele hã o. Gake esi megblɔ nya siawo na mi la, mielé blanui. Togbɔ be wòle alea hã la, nyateƒe tom mele na mi be enyo na mi be madzo, elabena ne nyemedzo o la, Nyaxɔɖeakɔla la mava mia gbɔ o. Ke ne meyi la, maɖoe ɖa. Nenye be wòva la, ana xexea me tɔwo nadze si nu si nye nu vɔ̃, dzɔdzɔenyenye kple ʋɔnudɔdrɔ̃. Woadze si nu si nye nu vɔ̃, elabena womexɔ dzinye se o. Woadze si nu si nye dzɔdzɔenyenye, elabena mele Fofo la gbɔ yim, eye miagakpɔm akpɔ o. Woadze si nu si nye ʋɔnudɔdrɔ̃, elabena wobu fɔ xexe sia me dziɖula xoxo. Nya geɖe gale asinye magblɔ na mi, gake awu tsɔtsɔ na mi fifia. Ne gbɔgbɔ si fiana be Mawu nye nyateƒetɔ la va la, ana mianya nyateƒe la katã tso Mawu gbɔ, elabena magblɔ nya aɖeke le eya ŋutɔ ƒe ŋusẽ me o, ke nu si wòse la ko wòagblɔ, eye wòaƒo nu le nu siwo ava dzɔ la ŋuti. Eya ma aɖe nye ŋutikɔkɔe afia, elabena aɖe gbeƒã nu si wòxɔ tso gbɔnye la na mi. Nu siwo katã nye Fofo la tɔ la, tɔnyee, eya ta megblɔ be ase atso gbɔnye ahagblɔ na mi. Esusɔ vie miagakpɔm o, ke madidi o miagakpɔm ake. Tete eƒe nusrɔ̃la aɖewo bia wo nɔewo be, “Nya kae nye esia wògblɔ na mí be, ‘Esusɔ vie miagakpɔm o, ke madidi o miagakpɔm’? Egagblɔ hã be, ‘Elabena mele Fofo la gbɔ yim.’ Wogblɔ be, “Esusɔ vie” si wògblɔ la gɔme ɖe? Míese nu si gblɔm wòle la gɔme o. Yesu nya be nya aɖe le wo si wodi be yewoabia. Ale egblɔ na wo be, “Mebe esusɔ vie miagakpɔm o, ke madidi o miagakpɔm. Nya sia me dzrom miele kple mia nɔewoa? Nyateƒe tom mele na mi be miafa avi, afa konyi, ke xexea me lakpɔ dzidzɔ. Miawo la, miaxa nu, ke miaƒe nuxaxa latrɔ azu dzidzɔ. Ne fu le nyɔnu ɖum la, exaa nu, elabena eƒe ɣeyiɣia de. Ke ne edzi vi vɔ la, ekpɔa dzidzɔ be yedzi ame ɖe xexea me, eye wòŋlɔa veve helĩhelĩ si wose la be. Ale miele nu xam fifia, ke megale mia kpɔ ge, eye dzi adzɔ mi ale gbegbe be ame aɖeke mate ŋu atsi miaƒe dzidzɔkpɔkpɔ nu o. Ɣemaɣi la, miegale naneke bia gem o. Nyateƒe tom mele na mi be, ne miebia nane Fofo la la, ana mi le tanye. Va se ɖe fifi la, miebia naneke to dzinye kpɔ o. Mibia ko, woana mi, ale be miaƒe dzidzɔkpɔkpɔ nade blibo. Megblɔ nya siawo na mi to lododo me, ke ɣeyiɣi gbɔna si nyemagaƒo nu na mi le lododo me o, ke boŋ maɖe nya me na mi faa tso Fofo la ŋu. Ɣemaɣi la, miabia nu le nye ŋkɔ me, eye magahiã be mabia Fofo la ɖe mia nu o, elabena Fofo la ŋutɔ lɔ̃ mi. Elɔ̃ mi elabena miawo hã mielɔ̃m, eye miexɔe se be eya gbɔe metso va. Fofo la gbɔ metso va xexea me, eye mele tɔtrɔm tso xexea me ayi Fofo la gbɔ. Eƒe nusrɔ̃lawo gblɔ be, Ɛhɛ̃! Fifi ko nèle nu ƒom na mí faa enye esi, eye meganye le lododo me o. Míenya azɔ be ènya nu sia nu, eye megahiã be ame aɖeke nabia nya aɖeke o. To esia me míexɔe se be Mawu gbɔe nètso. Yesu ɖo eŋu na wo be, Miexɔe se azɔa? Ɣeyiɣi li gbɔna esime woaka mi ahlẽ, ale be ame sia ame nayi eya ŋutɔ ƒeme, eye nye ɖeka matsi anyi. Ɣeyiɣi sia ɖo gɔ̃ hã xoxo, ke menye nye ɖeɖee li o, elabena Fofo la le gbɔnye. Megblɔ esia na mi, ale be ŋutifafa nasu mia si, esi miewɔ ɖeka kplim ta. Xaxa tu mi le xexea me, ke milé dzi ɖe ƒo, nye la meɖu xexea me dzi. Yohanes ta wuiadre. Esi Yesu gblɔ nya siawo vɔ la, ewu mo dzi kpɔ dziƒo gblɔ be, “Fofo, ɣeyiɣia de, do viwò la ɖe dzi, ale be viwò la hã nado wò ɖe dzi, elabena èna ŋusẽe ɖe amegbetɔƒomea katã dzi be wòana agbe mavɔ ame siwo katã nètsɔ nɛ la. Agbe mavɔ lae nye be woanya wò, Mawu nyateƒetɔ ɖeka hɔ̃ la kple Yesu Kristo si nèdɔ ɖa la. Nye la mewɔ dɔ si nède asi nam be mawɔ le xexea me la wu enu, eye to eme la, meɖe wò ŋutikɔkɔe fia. Azɔ Fofo, tsɔ ŋutikɔkɔe si mekpɔ le gbɔwò hafi xexea me nava dzɔ la ɖe nye ŋutikɔkɔe fia le wò ŋutɔ ŋkuwòme. Meɖe wo fia ame siwo nètia nam tso xexea me, eye nètsɔ wo nam la kɔtɛe. Tɔwòwoe wonye ya, ke ètsɔ wo nam. Wolé wò nya la me ɖe asi pɛpɛpɛ. Wonya azɔ be nu sia nu si nètsɔ de asi nam la tso gbɔwò. Metsɔ nya si nède asi nam be matsɔ ayii na wo la hã na wo, eye woxɔe. Wonya be gbɔwòe metso nyateƒe, eye woxɔe se be wòe dɔm ɖa. Nye la mele kuku ɖem ɖe wo ta. Nyemele kuku ɖem ɖe xexea me ta o, ke boŋ ɖe ame siwo nètsɔ nam la ta, elabena tɔwòwoe wonye. Nye nuwo katã nye tɔwò, nenema ke tɔwòwo katã hã nye tɔnye, eye woɖe nye ŋutikɔkɔe fia to wo dzii. Azɔ la, megbɔna gbɔwò. Nyemegale xexea me o, ke woawo ya woli. Fofo kɔkɔe, wò ŋutɔ tsɔ wò ŋusẽ si nènam la kpɔ wo ta, bena woazu ɖeka, abe ale si mía kpli wò míele ɖekae ene. Esi menɔ wo gbɔ la, metsɔ ŋusẽ si nènam la kpɔ wo tae. Medzɔ wo ŋu ale gbegbe be wo dometɔ aɖeke mebu o, negbe ame si wòle be wòatsrɔ̃ godoo la ko, bene mawunya nava eme. Ke azɔ la, megbɔna gbɔwò. Megblɔ nya siawo le xexea me bene woawo hã nakpɔ dzidzɔ, abe ale si nye hã mele ekpɔmii la ene. Nye la, megblɔ wò nya la na wo, ke esi wometso xexea me o, abe ale si nye hã nyemetso xexea me o ene ta la, xexea me lé fu wo. Nyemele biabiam be nàɖe wo ɖa le xexea me o, ke boŋ be nàkpɔ wo ta dedie tso vɔ̃ɖitɔ la si me. Esi nyemetso xexea me o ta la, woawo hã wometso xexea me o. Wɔ wo kɔkɔe le nyateƒe la me. Wò nya la nye nyateƒe. Medɔ wo ɖo ɖe xexea me, abe ale si wò hã nèdɔm ɖo ɖe xexea mee ene. Le woawo ta la, mewɔ ɖokuinye kɔkɔe bene woawɔ woawo hã kɔkɔe le nyateƒe la me. Nyemele esia biam ne woawo ɖeɖe ko o, ke boŋ mele ebiam na ame siwo axɔ dzinye ase to nya si woagblɔ na wo la hã me. Meɖe kuku, wɔ wo woazu ɖeka. Fofo, na be woawo hã nanɔ mía me abe ale si nèle menye eye nye hã mele mewò la ene, ale be xexea me naxɔe ase be wòe dɔm ɖa. Nye la metsɔ ŋutikɔkɔe si nètsɔ nam la na wo, bena woawo hã woazu ɖeka abe ale si mía kpli wò míele ɖekae ene. Nye la, mele wo me, eye wò hã nèle menye, be woazu ɖeka ade blibo keŋ, ale be xexea me nanyae be wòe dɔm ɖa, eye nèlɔ̃ wo abe ale si nèlɔ̃m ene. Fofo, medi be ame siwo nètsɔ nam la hã nanɔ afi si mele la kplim, bene woakpɔ ŋutikɔkɔe si nètsɔ nam, elabena èlɔ̃m hafi woɖo xexea me gɔme anyi. Fofo dzɔdzɔetɔ, xexea me menya wò o, ke nye ya menya wò, eye ame siawo hã nya be wòe dɔm ɖa. Mena wodze si wò kɔtɛe, eye mana woagadze si wò ɖe edzi wu, ale be lɔlɔ̃ si nètsɔ nam la nanɔ wo me, eye nye hã manɔ wo me. Yohanes ta wuienyi. Esi Yesu do gbe sia ɖa vɔ la, eya kple eƒe nusrɔ̃lawo zɔ to Kidron Bali la me yi afi si abɔ aɖe le, eye woge ɖe eme. Azɔ Yuda, ame si fia eyomemɔ hã nya teƒea, elabena Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo ƒoa ƒu ɖe afi ma enuenu. Ale Yuda xɔ asrafoha aɖe kpe ɖe nunɔlagãwo kple Farisitɔwo ƒe dɔlawo ŋu, eye wòkplɔ wo yi ɖe abɔ la me. Wotsɔ akaɖi, akakati kple lãnu vovovowo ɖe asi. Esi Yesu nya nu siwo katã gbɔna dzɔdzɔ ge ɖe edzi ta la, ezɔ va ŋgɔ bia wo be, “Ame ka dim miele?” Woɖo eŋu be, “Yesu Nazaretetɔ lae.” Egblɔ na wo be, “Nyee.” Yuda, ame si fia eyomemɔ la le tsitre ɖe wo gbɔ. Esi Yesu gblɔ na wo be, “Nyee” la, wogbugbɔ ɖe megbe eye wodze anyi. Egabia wo be, “Ame ka dim miele?” Woɖo eŋu be, “Yesu Nazaretetɔ lae.” Yesu gblɔ na wo be, “Megblɔ na mi xoxo be nyee, eya ta nenye dinyem miele la, miɖe mɔ na ame siawo nadzo.” Egblɔ esia be woawu nya si wògblɔ va yi la nu be, “Ame siwo nètsɔ nam la dometɔ aɖeke mebu o.” Tete Simɔn Petro he yi si le esi la ɖe go, eye wòda nunɔlagã la ƒe dɔla hekpa ɖusime to nɛ. Dɔla sia ŋkɔe nye Malxo. Yesu gblɔ na Petro be, “Tsɔ wò yia de aku me. Ɖe mele nam be mano nu si le fukpekpekplu si Fofo la tsɔ nam la me oa?” Ale asrafoha la kple woƒe aʋafiagã kpakple Yudatɔwo ƒe dɔlawo lé Yesu heblae. Wokplɔe yi ɖe Hana gbɔe gbã. Hana nye Kayafa si nye nunɔlagã le ƒe ma me la to. Kayafae nye ame si ɖo aɖaŋu na Yudatɔwo be enyo wu sãa be ame ɖeka naku ɖe dukɔa nu. Simɔn Petro kple nusrɔ̃la bubu aɖe dze Yesu yome. Nusrɔ̃la bubu sia nye nunɔlagã la ƒe amenyanyɛ eya ta eya kplɔ Yesu ɖo ge ɖe nunɔlagã la ƒe aƒea me. Esime Petro ya le tsitre le xexe ɖe agboa nu, nusrɔ̃la bubu sia si nye nunɔlagã la ƒe amenyanyɛ la do go yi ɖaƒo nu na nyɔnuvi si le agboa nu dzɔm la, eye wòkplɔ Petro ge ɖe eme. Nyɔnuvi agbonudzɔla sia bia Petro be, “Wò hã ɖe menye ame sia ƒe nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka nènye oa?” Eɖo eŋu be, “Gbeɖe, nyemenye eƒe nusrɔ̃la o.” Azɔ esi vuvɔ nɔ wɔwɔm ta la, dɔlawo kple dzɔlawo do akadzo, tsi tsitre ƒo xlãe nɔ ƒuƒum. Petro hã le tsitre ɖe wo gbɔ nɔ dzoa ƒum. Nunɔlagã la bia gbe Yesu le eƒe nusrɔ̃lawo kple eƒe nufiafia ŋuti. Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Nye la meƒoa nu le dutoƒo faa na amewo katã. Mefiaa nu le ƒuƒoƒewo kple le mawuƒe la me, afi siwo Yudatɔwo katã kpea ta ɖo, eye nyemegblɔa nya aɖeke le bebeme o. Nu ka tae nègale gbe biamem? Bia ame siwo se nye nyawo. Woawo la wonya nya siwo megblɔ.” Esi wògblɔ nya sia la, dɔlawo dometɔ ɖeka si le tsitre ɖe egbɔ la ƒo tome nɛ gblɔ be, “Mɔ kae nèkpɔ aɖo nya ŋu na nunɔlagã la nenema?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Ne megblɔ nya masɔmasɔ aɖe la, gblɔe ne ame sia ame nase. Ke ne nu si megblɔ la nye nyateƒe ɖe, nu ka ta nèƒom?” Azɔ Yesu le babla nenema, eye Hana ɖoe ɖe Kayafa, nunɔlagã la gbɔ. Azɔ la, Simɔn Petro gale tsitre le dzoa ƒum ko. Wobiae be, “Wò hã ɖe, menye eƒe nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka nènye oa?” Ke esẽ nu gblɔ be, “Gbeɖe, nyemenye eƒe nusrɔ̃la o.” Nunɔlagã la ƒe dɔlawo dometɔ ɖeka, si nye ame si ƒe to Petro kpa nɔvi la biae be, “Ɖe nyemekpɔ wò le egbɔ le abɔa me oa?” Petro gasẽ nu ake, enumake koklo ku atɔ. Ŋdi kanya la, wokplɔ Yesu tso Kayafa ƒe me yi ɖe mɔmefia la ƒe fiasã me. Yudatɔwo ƒe amegãwo ŋutɔ mege ɖe fiasã la me o, elabena wodi be yewo ŋuti nanɔ kɔkɔe hena ŋutitoto la ɖuɖu. Eya ta Pilato do go yi wo gbɔ, eye wòbia wo be, “Nya kae mietsɔ ɖe ame sia ŋu?” Woɖo eŋu nɛ be, “Ame sia ɖe menye nu vɔ̃ɖi wɔla o la, anye ne míekplɔe vɛ na wò o.” Pilato gblɔ na wo be, “Ke mikplɔe yii, ne mia ŋutɔwo miadrɔ̃ ʋɔnui ɖe miaƒe se nu.” Yudatɔwo ƒe amegãwo ɖo eŋu na Pilato be, “Womeɖe mɔ na mí be míawu ame o. Nu sia dzɔ be nya si Yesu gblɔ ɖi le ku si ƒomevi ku ge wòala ŋu la nava eme.” Pilato trɔ yi ɖe fiasã la me eye wòyɔ Yesu biae be, “Wòe nye Yudatɔwo ƒe fia la?” Yesu ɖo eŋu be, “Wò ŋutɔ koe bia nya siam loo alo ame aɖewoe gblɔ nye nya na wò?” Pilato ɖo eŋu be, “Yudatɔwo menyea? Wò ŋutɔ mia detɔwo kple nunɔlagãwoe kplɔ wò vɛ nam. Nu kae nèwɔ?” Yesu ɖo eŋu be, Nye fiaɖuƒe metso xexe sia me o. Ne nye fiaɖuƒe ɖe wòtso xexe sia me la, anye ne nye dɔlawo ʋli tanye eye nyemege ɖe Yudatɔwo si me o. Ke nye fiaɖuƒe la metso xexe sia me o. Pilato biae be, “Ke menye fiae nènye oa?” Yesu ɖo eŋu be, “Wòe gblɔe be fiae menye. Nye la, esia tae medzɔ ɖo, eye eya tae meva xexea me ɖo be magblɔ nyateƒe la afia. Ame sia ame si ɖoa tom la tso nyateƒea me.” Pilato bia be, “Nu kae nye nyateƒe?” Esi Pilato gblɔ nya sia vɔ la, egado go yi Yudatɔwo gbɔ le xexe, eye wògblɔ na wo be, “Nyemekpɔ be ame sia wɔ nu vɔ̃ɖi aɖeke o. Le miaƒe dekɔnu nu la, ele be maɖe asi le gaxɔmenɔla ɖeka ŋu na mi le Ŋutitotoŋkekenyuia me. Miedi be maɖe asi le Yudatɔwo ƒe fia la ŋu na mia?” Wodo ɣli be, “Gbeɖe, menye ame sia o. Ɖe asi le Baraba ŋu na mí.” Ke Baraba la, adzodala wònye. Yohanes ta 80. Tete Pilato na wokplɔ Yesu dzoe eye wòna woƒoe. Asrafoawo tsɔ ŋu lɔ̃ kuku heɖɔ nɛ. Esi wodo awu ʋlaya dzĩ aɖe nɛ vɔ la, wote ɖe eŋu gblɔ nɛ be, “Yudatɔwo ƒe fia nenɔ agbe tegbee!” Azɔ la, woƒo tome nɛ. Pilato gado go yi xexe ake eye wògblɔ na wo be, “Mikpɔ ɖa, makplɔe vɛ na mi bena miadze sii be nyemekpɔ be ewɔ nu vɔ̃ɖi aɖeke o.” Ale Yesu do go va, ŋukuku la le eta eye awu ʋlaya dzĩ la le eŋu. Pilato gblɔ na wo be, “Mikpɔ ɖa, ame lae nye esi.” Esi nunɔlagãwo kple dzɔlawo kpɔe la, wodo ɣli be, “Klãe ɖe ati ŋuti! Klãe ɖe ati ŋuti!” Pilato gblɔ na wo be, “Mia ŋutɔwo mikplɔe yii miaɖaklã ɖe ati ŋuti. Nye la nyemekpɔ be ewɔ nu vɔ̃ɖi aɖeke o.” Yudatɔwo ɖo eŋu be, “Se le mía si, eye le se la nu la, edze be wòaku elabena etsɔ eɖokui wɔ Mawu vie.” Esi Pilato se nya siawo la, egavɔ̃ wu tsã. Egatrɔ yi ɖe fiasã la me eye wòbia Yesu be, “Du ka mee nètso?” Ke Yesu zi kpi. Pilato biae be, “Maɖo nya la ŋu nam oa? Alo mènya be ŋusẽ le asinye be maɖe asi le ŋuwò alo mana woaklã wò ɖe ati ŋua?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Ne ɖe womena ŋusẽ wò tso dziƒo o la, anye ne màkpɔ ŋusẽ ɖe dzinye o. Eya ta ame si tsɔm de asi na wò la ƒe nu vɔ̃ vɔ̃ɖi wu tɔwò.” Esi Pilato se esia la, edi be yeaɖe asi le eŋu hafi. Ke Yudatɔwo do ɣli bobobo gblɔ be, “Ne èɖe asi le ame sia ŋu la, ke menye Roma fiagã la xɔlɔ̃ nènye o. Ame sia ame si tsɔ eɖokui wɔ fiae la tsi tre ɖe Roma fiagã la ŋu.” Esi Pilato se nya siawo la, ekplɔ Yesu do goe, eye eya ŋutɔ bɔbɔ nɔ ʋɔnudrɔ̃zikpui dzi le teƒe si woyɔna be Kpenyigba la. Woyɔa teƒe sia le Hebrigbe me be Gabata. Gbe ma gbee nye dzadzraɖoŋkeke na Ŋutitoto la. Anɔ ŋdɔ ga wuieve lɔƒo. Pilato gblɔ na Yudatɔwo be, “Miaƒe fia lae nye esi.” Wodo ɣli be, “Kplɔe dzoe! Kplɔe dzoe! Klãe ɖe ati ŋu!” Pilato bia wo be, “Maklã miaƒe fia la ɖe ati ŋua?” Nunɔlagãwo ɖo eŋu be, “Fia aɖeke mele mía si wu Roma fiagã o.” Tete Pilato ɖe asi le Yesu ŋu na wo be woaklã ɖe ati ŋu. Ale wokplɔe yii. Eya ŋutɔ tsɔ eƒe atitsoga va ɖo teƒe si woyɔna be Ametakoliƒe. Woyɔnɛ le Hebrigbe me be Golgata. Woklãe ɖe ati ŋu le afi sia. Woklã ame bubu eve hã ɖe ati ŋu kpe ɖe eŋu. Wole eƒe axa eveawo dzi, eye Yesu le wo titina. Pilato ŋlɔ nutsonya ɖe atitsoga la ƒe tagbɔ. Nu si woŋlɔ lae nye, “Yesu Nazaretetɔ, Yudatɔwo ƒe fia la.” Yudatɔ geɖewo xlẽ nutsonya sia elabena afi si woklã Yesu ɖo la te ɖe dua ŋu. Gawu la, woŋlɔ nua ɖe Hebrigbe, Romagbe kple Helagbe me. Yudatɔwo ƒe nunɔlagãwo gblɔ na Pilato be, “Mègaŋlɔ nua be Yudatɔwo ƒe fia la o, ke boŋ ŋlɔe be ame sia gblɔ be, ‘Nyee nye Yudatɔwo ƒe fia la.’ ” Pilato ɖo eŋu be, “Nu si meŋlɔ la, meŋlɔ vɔ.” Esi asrafoawo klã Yesu ɖe ati ŋu vɔ la, woɖe eƒe awuwo hema ɖe akpa ene me eye asrafoawo dometɔ ɖe sia ɖe xɔ ɖeka. Woɖe eƒe awutewui ʋlaya la hã. Wometɔ awu sia o, ɖeko wolɔ̃e ɖekae tso tagbɔ va se ɖe egɔme. Asrafoawo gblɔ na wo nɔewo be, “Migana míavuvu eya o. Mídidi nu ɖe edzi ne míakpɔ ɖa be ame kae axɔe hã.” Nya sia dzɔ be mawunya sia nava eme be, “Woma nye awuwo ɖe wo nɔewo dome. Nye awutewui ʋlaya la wodzidzi nu ɖe edzi.” Alea ye asrafowo wɔ nye esi. Azɔ Yesu dada, dadaa nɔvinyɔnu Maria, ame si nye Kleopa srɔ̃ kple Maria Magdalatɔ le tsitre ɖe atitsoga la gbɔ. Esi Yesu kpɔ dadaa kple nusrɔ̃la si gbɔ melɔ̃a nu le o le tsitre ɖe egbɔ kpuie la, egblɔ na dadaa be, “Danye, kpɔ ɖa, viwòe nye esi.” Azɔ egblɔ na nusrɔ̃la la hã be, “Kpɔ ɖa, dawòe nye esi.” Tso gbe ma gbe dzi la, nusrɔ̃la la kplɔ Yesu dada yi eya ŋutɔ ƒe mee be wòanɔ ye gbɔ. Azɔ Yesu nya be nu sia nu wu nu vɔ. Ke be mawunya si gbɔna la nava eme la, egblɔ be, “Tsikɔ le wuyem.” Tsikunu aɖe le afi ma si me wokɔ wain veve ɖo wòyɔ. Ale wotsɔ tsilɔnu si wode wain vevea me la tɔ ɖe ati aɖe nu ɖo nu na Yesu. Esi wòno wain vevea la, egblɔ be, “Wowu enu azɔ.” Tete wòde ta to hemia nu. Fiɖagbee nye gbe ma gbe, eye Dzudzɔgbe si kplɔe ɖo la nye ŋkeke kɔkɔe na Yudatɔwo, eya ta womedi be ame kukua nati atitsogawo ŋu Dzudzɔgbe naɖo o. Esia ta wobia Pilato be wòaɖe mɔ ne woaŋe woƒe afɔwo, eye woaɖe wo tso atitsogawo ŋu. Ale asrafowo va, eye woŋe afɔ na ame gbãtɔ kple ame kemɛ, siwo woklã kpe ɖe Yesu ŋu la. Ke esi woɖo Yesu gbɔ la, wokpɔ be eku xoxo, eya ta womegaxa ŋe eƒe afɔwo o. Ke asrafoawo dometɔ ɖeka tsɔ akplɔ tɔ Yesu ƒe axadame. Tete ʋu kple tsi do enumake. Ame si kpɔ nu sia teƒe lae ɖi ɖase le eŋu be wò hã nàxɔe ase. Nu si wogblɔ la nye nyateƒe eye wònya kɔtɛe hã be nyateƒee yeto. Esiawo dzɔ ale be mawunya sia nava eme be, “Womele eƒe ƒu aɖeke ŋe ge o.” Mawunya bubu hã gblɔ be, “Woafɔ ŋku ɖe ame si ƒe axadame wotɔ nui la dzi.” Esia megbe la, Yosef, Arimatiatɔ la va bia Pilato be yeatsɔ ame kukua adzoe. Yosef sia nye Yesu ƒe nusrɔ̃la aɖe le adzame le vɔvɔ̃ na Yudatɔwo ta. Pilato ɖe mɔ nɛ, ale Yosef va tsɔ ame kukua dzoe. Nikodemo, ame si va Yesu gbɔ le zã me gbã la hã va. Etsɔ ameɖitike si wotsɔ kotoklobo kple atike ʋeʋĩ si woyɔna be aloe la wɔe la vɛ. Atikea ƒe kpekpeme anɔ kilogram 30. Ale wobla atikea ɖe ame kuku la ŋu kple aklala abe ale si Yudatɔwo wɔa ame kuku hafi ɖina la ene. Azɔ abɔ aɖe le afi si woklã Yesu ɖe ati ŋu le la. Yɔdo yeye aɖe le abɔ la me si me womeɖi ame ɖo kpɔ o. Esi wònye gbe ma gbee nye dzadzraɖoŋkeke eye gawu la, yɔdoa hã te ɖe wo ŋu ta la, woɖii ɖe afi ma. Yohanes ta 20. Azɔ le Kwasiɖagbe ŋdi kanya esi xexea me mekɔ haɖe o la, Maria Magdalatɔ va yɔdoa gbɔ. Ekpɔ be woɖe kpea ɖa le yɔdoa nu. Ale wòƒu du yi ɖe Simɔn Petro kple nusrɔ̃la kemɛ si gbɔ Yesu melɔ̃a nu le o la gbɔ. Eye wògblɔ na wo be, “Wova kɔ Aƒetɔ la dzoe le yɔdoa me, eye míenya afi si wodae ɖo o.” Petro kple nusrɔ̃la kemɛa do go, eye woɖo ta yɔdoa gbɔ. Wo ame evea ƒu du, ke nusrɔ̃la kemɛa dze le Petro ŋu va ɖo yɔdoa gbɔ gbã. Mege ɖe yɔdoa me o, ke boŋ ɖeko wòbɔbɔ do kɔ ɖa kpɔ eme, eye wòkpɔ aklala la ɖeɖe ko le afi ma. Simɔn Petro le eyome va ɖo, ke eya ge ɖe yɔdoa me. Ekpɔ aklala la le afi ma, taku si wotsɔ bla ta na Yesu hã li, gake mele aklala la gbɔ o, ke boŋ woƒoe da ɖe afi bubu. Nusrɔ̃la kemɛ si ɖo yɔdoa gbɔ gbã la hã ge ɖe eme. Ekpɔ aklala la kple takua eye wòxɔe se, elabena ɣe ma ɣi ke gɔ̃ hã la, womese mawunya si gblɔ be ele be Yesu nafɔ tso ku me la gɔme o. Azɔ la, nusrɔ̃lawo trɔ yi woƒe aƒewo me. Ke Maria tsi tre ɖe yɔdoa to nɔ avi fam. Esi wòle avi fam la, ebɔbɔ be yeakpɔ yɔdoa me ɖa. Ekpɔ mawudɔla eve siwo le awu ɣiwo me. Wobɔbɔ nɔ anyi ɖe afi si wotsɔ Yesu ƒe kukua mlɔe. Ɖeka le eƒe tagbe eye evelia le eƒe afɔ nu. Wobiae be, “Aƒenɔ, nu ka ta nèle avi fam?” Eɖo eŋu be, “Wotsɔ nye Aƒetɔ la dzoe eye nyemenya afi si wokɔe yi ɖada ɖo o.” Esi wògblɔ nya sia la, etrɔ kpɔ megbe eye wòkpɔ Yesu wòle tsitre ɖi, ke menya be Yesue o. Yesu biae be, “Aƒenɔ, nu ka ta nèle avi fam? Ame ka dim nèle?” Eya bu be abɔa dzi kpɔla lae eya ta egblɔ na Yesu be, “Amegã, nenye wòe kɔe dzoe la, ekema gblɔ afi si nèkɔe da ɖo la nam, ale be mayi aɖakɔe adzoe.” Yesu yɔe be, “Maria!” Etrɔ ɖe Yesu ŋu heyɔe le Hebrigbe me be Rabuni. Esia gɔmee nye Nufiala. Yesu gblɔ nɛ be, “Mègaka asi ŋunye o, elabena nyemekpɔ yi dziƒo le Fofo la gbɔ haɖe o. Ke yi ɖe nɔvinyeawo gbɔ nàgblɔ na wo bena meyina dziƒo ɖe Fofonye kple mia Fofo, nye Mawu kple miaƒe Mawu la gbɔ.” Ale Maria Magdalatɔ yi ɖagblɔ na nusrɔ̃lawo be, “Mekpɔ Aƒetɔ la!” Eye wògblɔ nu siwo katã Yesu gblɔ nɛ la na wo. Le Kwasiɖagbe ma ƒe fiẽ la, nusrɔ̃lawo ƒo ƒu ɖe xɔ me. Wonɔ vɔvɔ̃m na Yudatɔwo eya ta wodo ʋɔawo. Tete Yesu va tsi tre ɖe wo dome, eye wògblɔ na wo be, “Ŋutifafa na mi.” Esi wògblɔ esia la, etsɔ eƒe asi kple axadame fia wo. Nusrɔ̃lawo kpɔ Aƒetɔ la eye dzi dzɔ wo. Yesu gagblɔ na wo be, “Ŋutifafa na mi. Mele mia dɔm ɖa abe ale si Fofo la dɔm ɖa ene.” Esi wògblɔ esia vɔ la, egbɔ fũu ɖe wo dzi, eye wògblɔ na wo be, “Mixɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. Ne mietsɔ amewo ƒe nu vɔ̃wo ke wo la, wotsɔ wo ke wo, ke ame siwo tɔ mietsɔ ke wo o la, wometsɔ ke wo o.” Azɔ la, esime Yesu va la, Toma, ame wuieveawo dometɔ ɖeka si wogayɔna hã be Evenɔvi la menɔ wo tɔwo dome o. Ale nusrɔ̃la bubuawo gblɔ nɛ be, “Míekpɔ Aƒetɔ la.” Ke Toma gblɔ na wo be, “Ne nyemekpɔ gatagbadzebiawo teƒe le eƒe asiwo me, eye metsɔ nye asibidɛ ƒo ɖe gatagbadzebiawo teƒe, eye metsɔ nye asi ƒo ɖe eƒe axadame o la, nyemaxɔe ase akpɔ o.” Ŋkeke enyi megbe la, nusrɔ̃lawo gaƒo ƒu ɖe aƒea me eye Toma hã le wo dome. Ʋɔawo nɔ dodo, ke Yesu va tsi tre ɖe wo titina eye wògblɔ be, “Ŋutifafa na mi.” Tete wògblɔ na Toma be, “Tsɔ asibidɛ de afii, eye nàkpɔ nye asiwo ɖa. Do asi ɖa, eye nàƒoe ɖe nye axadame. Dzudzɔ ɖikeke, ne nàxɔ ase.” Toma ɖo eŋu nɛ be, “Nye Aƒetɔ kple nye Mawu.” Yesu gblɔ nɛ be, “Esi nèkpɔm tae nèxɔe sea? Woyra ame siwo mekpɔm o, ke woxɔe se.” Yesu gawɔ dzesi bubu geɖe le eƒe nusrɔ̃lawo ŋkume siwo womeŋlɔ ɖe agbalẽ sia me o. Ke woŋlɔ esiawo ɖi be miate ŋu axɔe ase be Yesue nye Kristo, Mawu Vi la, eye ne miexɔe se la, miato eya amea dzi akpɔ agbe. Yohanes ta 26. Esiawo megbe la, Yesu gaɖe eɖokui fia eƒe nusrɔ̃lawo le Tiberia ƒua nu. Ale si wòɖe eɖokui fia lae nye esi: Simɔn Petro kple Toma si woyɔna be Evenɔvi kple Nataniel tso Kana le Galilea kple Zebedeo viwo kpakple Yesu ƒe nusrɔ̃la bubu evewo ƒo ƒu ɖi. Simɔn Petro gblɔ na wo be, “Meyi tɔƒo mava.” Wogblɔ nɛ be, “Míawo hã míayi kpli wò.” Ale woyi ɖage ɖe tɔdziʋua me heyi. Ke womeɖe lã aɖeke zã blibo la o. Fɔŋli la, Yesu va tsi tre ɖe ƒua nu, ke nusrɔ̃lawo menya be Yesue o. Tete Yesu gblɔ na wo be, “Ɖeviwo, mieɖe lã aɖea?” Woɖo eŋu be, “Ao.” Egblɔ na wo be, “Mida ɖɔa ɖe ʋua ƒe nuɖusime, eye miakpɔ aɖe.” Ale woda ɖɔa. Woɖe lã ale gbegbe be wode ɖɔa he ge do kpoe. Nusrɔ̃la si gbɔ Yesu melɔ̃a nu le o la gblɔ na Petro be, “Aƒetɔ lae.” Esi Petro se bena Aƒetɔ lae la, etsɔ eƒe dziwui sa ɖe ali, elabena amama wòle ɖi, eye wòdzo dze tsia me doo. Ke nusrɔ̃la kemɛawo ya le ʋua me gbɔna, le ɖɔ si yɔ fũu kple lã la hem. Womedidi tso go gbɔ kura o. Woanɔ abe abɔ 50 ko ene tso go gbɔ. Esi woɖi go ɖe ƒua ta la, wokpɔ akadzo le afi ma si me lã aɖe le eye abolo aɖe hã le afi ma. Tete Yesu gblɔ na wo be, “Mitsɔ lã si mieɖe fifia la ƒe ɖe vɛ.” Ale Simɔn Petro yi ɖage ɖe ʋua me eye wòhe ɖɔa va gotae. Lã lolowo yɔ ɖɔa, wode 153 sɔŋ. Togbɔ be lãwo sɔ gbɔ alea hã la, ɖɔa medze o. Yesu gblɔ na wo be, “Miva ɖu nu.” Ke nusrɔ̃lawo dometɔ aɖeke medo dzi biae be, “Ame ka nènye?” hã o, elabena wonya be Aƒetɔ lae. Yesu va, eye wòtsɔ aboloa na wo. Nenema ke etsɔ lã la hã na wo. Zigbɔzi etɔ̃lia nye esi woɖe Yesu fia eƒe nusrɔ̃lawo le esime wofɔe ɖe tsitre tso ku me vɔ megbe. Esi woɖu nu vɔ la, Yesu bia Simɔn Petro be, “Simɔn, Yona vi, èlɔ̃m wu ale si ame siawo lɔ̃m mahã?” Eɖo eŋu be, “Ɛ̃, Aƒetɔ, ènya be melɔ̃ wò.” Yesu gblɔ nɛ be, “Nyi nye alẽviawo.” Yesu gabiae zi evelia be, “Simɔn, Yona vi, èlɔ̃ma?” Eɖo eŋu be, “Ɛ̃, Aƒetɔ, ènya be melɔ̃ wò.” Yesu gblɔ nɛ be, “Kpɔ nye alẽawo dzi.” Yesu gabiae zi etɔ̃lia be, “Simɔn, Yona vi, èlɔ̃ma?” Biabia sia ve Petro, elabena zigbɔzi etɔ̃ sɔŋ nye esi Yesu biae be, “Èlɔ̃ma?” Ale Petro ɖo eŋu nɛ be, “Aƒetɔ, wò ŋutɔ ènya nu sia nu ɖe. Ènya be melɔ̃ wò ɖe.” Yesu gblɔ nɛ be, “Nyi nye alẽawo. Nyateƒe tom mele na wò be esi nènye ɖekakpui la, ète ŋu saa avɔ ɖe ali na ɖokuiwò hezɔna yia afi sia afi si nèdi la. Ke ne èva ti ku amegã la, ɖe nèle wò abɔwo me keke ge ale be ame bubu nasa avɔ ɖe ali na wò, eye wòakɔ wò ayi afi si mèdi o la.” Egblɔ esia be yeatsɔ aɖe ku si ƒomevi Petro le kuku ge atsɔ aɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe afia lae. Esia megbe la, Yesu gblɔ nɛ be, “Dze yonyeme.” Petro trɔ, eye wòkpɔ nusrɔ̃la si gbɔ Yesu melɔ̃a nu le o la kplɔ wo ɖo gbɔna. Nusrɔ̃la siae nɔ anyi ɖe Yesu gbɔ kpuie le fiẽnuɖuɣi ma, eye wòbia Yesu be, “Aƒetɔ, ame ka gɔ̃e le yowòme mɔ fia ge?” Esi Petro kpɔe la, ebia Yesu be, “Aƒetɔ, nu kae ladzɔ ɖe ame sia dzi?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Ne medi be neganɔ anyi va se ɖe esime magbɔ ɖe, Etsɔ gbɔ oa? Wò la, dze yonyeme.” Nya sia kaka ɖe Yesu yomedzelawo dome be nusrɔ̃la sia maku o. Evɔ la, Yesu megblɔ nɛ be maku o, ke boŋ ɖe wògblɔ nɛ be, “Ne medi be neganɔ anyi va se ɖe esime magbɔ ɖe, etsɔ gbɔ oa?” Nusrɔ̃la siae le ɖase ɖim le nu siawo ŋuti, eye eyae nye ame si ŋlɔ wo da ɖi hã. Ale míenya be nu siwo ŋuti wòɖi ɖase le la nye nyateƒe. Yesu gawɔ nu bubu geɖewo hã. Nenye be ɖe woŋlɔ wo katã da ɖi ɖekaɖeka la, mebu be womate ŋu akpɔ agbalẽawo daɖoƒe le xexe blibo la katã gɔ̃ hã me o.